mo e ʻofa ʻi moana, ʻa leva ʻo tafuʻua, tala ʻe he konisenisi, ʻa vae matapā koula, fakaʻamu noa ʻa e loto, ke u sei he fisi e vunga. Tau mai ia, ke u puna atu ke mamaʻo, ke u toʻo hake pea ʻomi ʻa e vai lahi mo e kaho, ʻo lī atu ki ʻOnemalama, mo e fuʻu fā ʻi he ano, ko e fakamoʻoni e loto, kuo fonu he ʻofa manako. ʻE te siofia e ʻatā, manu maʻa ʻena ʻoku puna, ʻo vaʻinga he vao hingano, pea foki mai ʻo tuʻula, ʻi he veʻeveʻe faifio, luva mei he futu ko Puna, kae ʻilo ʻoku mānoa ʻa e mapa ko Mataʻiʻulua. Tau mai ia, ke u puna atu ke mamaʻo, ke u toʻo hake pea ʻomi ʻa e vai lahi mo e kaho, ʻo lī atu ki ʻOnemalama, mo e fuʻu fā ʻi he ano, ko e fakamoʻoni e loto, kuo fonu he ʻofa manako. ʻE te siofia e ʻatā, manu maʻa ʻena ʻoku puna, ʻo vaʻinga he vao hingano, pea foki mai ʻo tuʻula, ʻi he veʻeveʻe faifio, luva mei futu ko Puna, kae ʻilo ʻoku mānoa ʻa e mapa ko Mataʻiʻulua. Tau mai ia, ke u puna atu ke mamaʻo, ke u toʻo hake pea ʻomi ʻa e vai lahi mo e kaho, ʻo lī atu ki ʻOnemalama, mo e fuʻu fā ʻi he ano, ko e fakamoʻoni e loto, kuo fonu he ʻofa manako. Tau mai ia, ke u puna atu ke mamaʻo, ke u toʻo hake pea ʻomi ʻa e vai lahi mo e kaho, ʻo lī atu ki ʻOnemalama, mo e fuʻu fā ʻi he ano, ko e fakamoʻoni e loto, kuo fonu he ʻofa manako. This is the day that the Lord has made. To God be the glory, great things he has done. ʻIo, mālō muʻa e laumālie ʻa e Tonga kotoa, fāmili mo e kāinga kotoa, fē pē feituʻu ʻoku mou mamata mai ai e kātoanga fakakoloa ko eni kia Viliami Palu, ʻa e birthday ko ia ʻo Viliami Palu, ʻene aʻusia hono taʻu 80. Mālō. Pea ʻoku talitali fiefia moutolu, ko e kātoanga ko eni ʻoku fakahoko ia mei he hōtele Tānoa. Kapau pē naʻa mou manatu ko e hōtele Dateline eni. ʻA eni naʻe faʻa vaʻinga ai ʻa Toloa Filimoehala, pea mo ʻenau kautaha meʻa Old Timers. ʻOku ou tui pē naʻe faʻa faʻa ʻahia ʻe Viliami Palu, ʻuhinga ʻoku takai fala ai ki Maʻufanga. Kae kehe ko e anga pē huʻa ka ʻoku ʻi ai e talitali fiefia, fē pē feituʻu ʻa e fāmili mo e kāinga, ngaahi maheni, ʻoku mou manatu melie ki he tangata ko eni ko Viliami Palu. Ko e kātoanga ko eni ʻoku fakahoko ʻi he hōtele Dateline, hōtele Tānoʻa ia. Pea ko eni ko e kamata eni e fakanofonofo ko ia ʻo e kau fakaafe kuo ʻosi meʻa heni ʻa e fakaafe fakalalangi ko Sina Lauliʻi Taulaholo, Sina Lauliʻi Mafileʻo Taulaholo. Mo kinautolu e fāmili pea mo e kāinga. Lava mai pea mo ʻAkanesi Taulahi, ʻAkanesi Lutui Makaufaki mei Nuʻusila. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e fāmili kātoa ko Paula Havea, kae ʻumaʻā foki ʻoku fakatokangaʻi atu heni pea mo e ongo minisitā mālōlō ko ʻAlisi Taumoepeau, pehē ki hono hoa, ʻAisea Taumoepeau. Pea mo e kāinga kotoa. ʻAi mo e kāinga heni, ʻa e hoa ʻofaʻanga ʻo Viliami ʻAnehu mei he Hala Tuʻutonga, mei Maʻufanga, mo e ngaahi feituʻu kotoa, Kolomotuʻa, mo fē pē feituʻu kotoa. Aʻu atu ki Koulo, kau Koulo, ka Haʻano mo fē fua. Holonga, Vavaʻu, nau kātoa, kātoa māmani fuli pē ki he kātoanga fiefia ko eni. Fefine mo e fānau, faifekau, ʻAmipeliasi. Pehē kia Kakala, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEleni, Heleni pea mo Manusiu. Pea mo e fānau kotoa, mo e makapuna kotoa. Ko u mei pehē ʻe au, hōtele Dateline foki he taimi ko ē, te anga pē he faʻa sio ko ē ki he, naʻe kiʻi floor show mei Maʻufanga ko e youngest floor show. Ko u pehē au te hanga ʻe Nehu ʻo fakamoʻui mai ʻa e kiʻi, tā ko ē ko e fanga kiʻi makapuna ia ʻo Viliami, ʻa e birthday boy. Ka ko u pehē au te tā ʻe ʻi ai e manatu melie kia Kamipeli Taufa. Ko ia naʻa ne hanga tataki mai ko ia ʻa e youngest floor show. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e kiʻi floor show he taimi ko ia. Ko u vakai atu ʻoku ʻi heni e kau, ko nautolu naʻa nau lalahi ʻaki ka naʻa nau kei iiki ko ē he taimi ko ia, Laufā. Pea mo e kau fefine ʻoku nau fuʻu fefine he taimi ni ka ʻoku ʻi ai, ko e manatu melie pē ia ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni kia Viliami Palu. Kātaki fakamolemole, ka mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e tangata ʻo e ʻaho, Viliami Palu mo ʻene kau fononga. Hiki ʻa hoku leʻo, fai atu Mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai hāʻele ai ʻa e feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku ho muʻa ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. Mou meʻa hifo ki lalo, ē? Mālō. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻafifio ʻo potu tapu ʻi hotau lotolotonga. Ko e aoniu mo e fakaleveleva ʻoku kei tuʻutai. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Tapu mo e holonga tuʻi ʻoku kei lolotonga, ʻa e fale ʻo Tupou, ko e taloni tupuʻa ʻo Haʻa Moheofo. Pea fakatulou atu ki kau halaʻuta mo kau halalalo. Tapu ki he kau fāfā langilangi, Sina Lauliʻi, Tuʻitavake Sunia Mafileʻo Taunaholo, mei Fale Tuʻuloto ʻo e Sia ko Veiongo. Tapu kia ʻEiki Paku Fakafanua, mei ʻapi ko Siumafua ʻUta ʻo Hala Tuʻutonga. Tapu kia Lord Sevele ʻo Vailahi, mei he ʻapi ko Vaiana. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti, Honourable Viliami Lātū. Tapu ki he ʻAteni Seniale, Inta Simiki Folau Moetuʻi. Tapu ki he Ombudsman, ʻAisea Tamoepeau, pea mo Alisi Tamoepeau, ko hona mokopuna Pauliasi Manaʻia Tamoepeau, ko e fuofua mokopuna ua ia ʻo e tangata ʻoku ʻoʻona e ʻaho. Tapu ki he faifekau, Toketā Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga Palu, mo e kau niu vākai e lotu. Tapu ki he kau ʻAtoa, Tavalu, mo Kula, mo e kafa tupuʻa ʻo e fonua. Tapu ki he fahu, Kilifi Heimuli, ʻo e mokopuna ʻo Mehikitanga Lahi Taha, ʻAkosita Tae Palu Heimuli. Fakatapu mavahe heni ki he tangata ʻoku ʻuhinga ai ʻa e fakatahaʻanga makehe ʻo e efiafi ni, Viliami Palu. Ko e 80 taʻu ē ʻo e taulanga kuo ne folaua, mo e kei fakataulama pē ʻa Sihova ʻo tūʻuta lelei ʻene folau ki he taʻu ʻo e ngou fakatohitapu. Seuke ʻe ngalo ʻapē siʻi funga Vailahi, mo e taulanga ko ʻIfea, ʻe fai ai hoku fakaʻolunga he kaliloa. ʻE fēfē siʻi funga ʻAnapekepeka, ʻe fai ai hoku namoa, ʻa e taulanga Falemei, mo e ala folau ʻo Lautala. Ko au ni ʻoku ou nofo lata he taulanga Fāua. Ka maumau hoku laʻā pe lolo hoku hama, tuku ke u unga pē he kolosi fakalava. He ko e ala folau ia kuo tuʻu ko hotau kāpasa. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ka ai ha toʻo fatongia ʻe ʻikai feʻunga mo hoʻomou ʻamanaki, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tala ʻo e ʻapi tupuʻa ʻo e fāmili ni, ʻa e ʻapi ko Niumui, he funga faʻatoto ʻi Koulo, ko e polopolo ʻa Niumui pē. Tuku ke u aofaki he fakatapu, ka hūfanga atu he lotu lelei hotau ʻEiki. Kau tuʻu he fatongia ni, he fakataulama kitautolu ʻi hotau kātoanga ni. ʻOku ou kole ke tau muimui pē muʻa heʻetau polokalama, ʻo tau kamata ʻaki ʻa e lotu ʻo Tuʻi ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakaafeʻi atu e tangataʻeiki faifekau, Toketā Maʻafu Palu. Molemole, meʻa pē ʻi lalo, hiva mai muʻa he ngaahi veesi himi ko eni 477, ke fai ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e taʻu 80 Viliami. ʻE ko ʻeku tala eni, ʻi he kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki he ivi ha tangata, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻIo, ka faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi. Te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Mo ke u lau atu e ongo lēsoni ko eni, e ongo lēsoni ʻe ua, ʻe fai ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he taʻu 80 ʻo Viliami. Ko e ʻuluaki lēsoni toʻo mei ʻAisea vahe 54, ʻAisea 54. ʻA ia ʻoku pehē: Hiki tuē siʻi paʻa, ʻa koe naʻe ʻikai ke fānau, pā mavava mo fā kaulu, ʻa koe naʻe ʻikai ke langā, he ʻoku tokolahi ʻa e fānau ʻa e fefine tākatuʻu ʻi he fakaʻapi. ʻE folofola ia ʻa Sihova. Fakalahi e tuʻunga hoʻo tēniti, pea ko e ngaahi tupenu ʻo ho fuʻu nofoʻanga tuku ke nau falō atu. ʻOua ʻe taʻofi. Fakalōloa hoʻo ngaahi maea, pea hunuki ke maʻu ho ngaahi faʻo. He te ke pā atu ki toʻomataʻu mo toʻohema, pea ko ho hako te ne tofiʻa ʻaki ʻa e ngaahi puleʻanga, pea te nau nofoʻi ʻa Nikolo liʻaki. ʻOua te ke manavahē, he ʻikai fakamaaʻi koe. Pea ʻoua te ke puputuʻu, he ʻikai ha meʻa te ke kula ai. ʻE ngalo ʻiate koe ʻa e mā ʻi hoʻo nofo takapē, pea ʻe ʻikai te ke manatu ʻa e manukia ʻo ho nofo uitou. He ko ho husepāniti ʻa e ʻAfio naʻa ne ngaohi koe, ko Sihova Sāpaoti hono huafa. Pea ko e Koeli ʻa e Tāpuhā ʻo ʻIsileli, ʻoku ui ia ko e ʻOtua ʻo māmani kātoa. ʻE hangē ko e uaifi naʻe liʻaki ʻo nofo loto mamahi, ʻoku pehē hoʻo ui ʻe Sihova, ko e uaifi ʻo te talavou foki, ʻe lava hano motuhi atu, folofola ia ʻa ho ʻOtua. Naʻa ku liʻaki atu koe, ka ko e momoʻi kemo pē. Ka ko ʻeku tānaki mai koe, ʻe fai ʻaki ha fuʻufuʻunga fakaʻatuʻi. ʻI he fā ʻeku ʻita naʻa ku hanga kehe meiate koe ko e mōmeniti ʻe taha. Ka ko ʻeku tokanga kiate koe, ʻe fai ʻaki ha ʻofa taʻengata. ʻE folofola ia ʻa ho Koeli ko Sihova. He ʻoku hangē eni kiate au ko e lōmaki ʻanoa. Hangē naʻa ku fuakava ʻe ʻikai toe hoko ki he fonua ʻa e lōmaki ʻanoa, ʻoku pehē ʻeku fuakava, he ʻikai te u ʻita kiate koe. Pea he ʻikai te u haʻaki valokiʻi koe. seuke, ʻe hiki mai e ngaahi moʻunga, pea ngāueue e ngaahi potu māʻolunga. Ka ʻe ʻikai hiki ʻeku ʻofa meiate koe, pea ʻe ʻikai ngaue ʻeku kovinānite melino, ko e folofola ia ʻa Sihova ʻoku ne fakaʻatuʻi koe. Siʻi fefine tāliekina, siʻi afangia, siʻi taʻefakalelua, vakai ko au eni ʻoku ou fakatoka ho ngaahi maka ʻi he vali ʻuliʻuli, ho makatuʻunga te u ʻai sāfaia, pea te u ʻai ho ngaahi taua ko e maka kula koloa, pea ko ho ngaahi matanikolo ko e koto maka ulo, pea ko e kotoa ho kauʻā ko e koto maka mahuʻinga, pea ko hoʻo fānau fuape ko e kau ako ʻa Sihova, pea lahi ʻa e fiemālie ʻi hoʻo fānau. ʻI he fai māʻoniʻoni ʻe langa hake ai koe, fakamamaʻo mei he hohaʻa, he ʻoku ʻikai haʻo meʻa ke ke manavahē ki ai. Pea mei he mate ilifia ʻe ʻikai ofi ʻa e meʻa kiate koe. Siʻi, ʻoku nau fakatahataha mai ke langa tau, kae ʻatā ʻaupito mo au. Ko ia ʻoku fakalanga meʻa mo koe, ko koe te ne tuʻutāmaki ai. Vakai ko au ia naʻa ku ngaohi ʻa e tufunga, ʻoku ne ifi afi malala, ʻo fakatupu ʻa e mahafu ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Ko au foki naʻa ku fakatupu e tama fakaʻauha ke maumau. ʻIlonga ha mahafu ʻoku faʻu ke fai ʻaki ha kovi kiate koe, ʻe ʻikai siaʻa. Pea ʻilonga ha ʻelelo ʻoku hopo mo koe ʻi he fakamaau, te ke fakahalaia. Ko e ʻinasi eni ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova, pea ko ʻenau fakatonuhia meiate au. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, taʻe pē ki he ʻOtua. Folofola hono ua ko Mātiu vahe 2. Pea hili e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he kuonga ʻo e tuʻi ko Hēlota, ʻiloange naʻe hoko ki Selusalema ʻa Nimaki mei hahake. Pea ʻoku nau fehuʻi, Ko fā ia kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He naʻa mau mamata ʻi hahake ki hono fetuʻu, ʻo mau ōmi ke hū kiate ia. ʻI he fanongo ki ai e tuʻi ko Hēlota, naʻa ne puputuʻu, ʻa ia mo Selusalema kātoa. Naʻa ne fakataha e houʻeiki taulaʻeiki kotoa pē mo e kau sikalaipe faka-Siu, ʻo ne ʻeke kiate kinautolu, Pea ʻaloʻi ʻi fē ʻa e Mīsaia? Pea nau tali kiate ia, ʻI Pētelihema ʻi Siutea, he ʻoku pehē hono tohi ʻe he palōfita. Pea ko koe Pētelihema konga ʻo Siuta, ʻoku ʻikai ʻaupito ko e siʻi taha koe ʻi he houʻeiki ʻo Siuta, koeʻuhi ʻe haʻu meiate koe ha takimuʻa, ʻa ia te ne puleʻi hoku kakai ko ʻIsileli. Pea toki ʻomi fakafufū ʻe Hēlota e kau maki ʻo ne ʻeke kiate kinautolu ke mahuʻingamālie ʻa e taimi ʻo e hā ʻa e fetuʻu. Pea ne fekau ke nau ō ki Pētelihema ʻo ne pehē, Mou ʻalu ʻo ʻeke fakatotolo ki he tamasiʻi, pea ka mou ka ʻilo, mou tala mai, koeʻuhi ke u ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. Pea kuo nau maʻu e fekau ʻa e tuʻi, pea nau ʻalu. Pea ʻiloange ko e fetuʻu naʻa nau mamata ki ai ʻi hahake, naʻa ne tataki kinautolu ʻo aʻu atu ki he potu naʻe ʻi ai e tamasiʻi, ʻo ne tuʻu ai mei ʻolunga. Pea nau sio ki he fetuʻu, naʻa nau fiefia ʻaupito ʻaupito. Pea nau hū ki he fale, naʻa nau ʻilo e tamasiʻi ʻoku ʻi heʻene faʻē ko Mele, pea nau fakatō mapeʻe ʻo hū kiate ia. Pea naʻa nau tangaki ʻenau ngaahi angameʻa ʻo nau ʻoatu kiate ia e ngaahi meʻaʻofa, ko e koula, mo e laipeno, mo e mula. Pea ʻi he valokia kinautolu ʻi ha misi, ke ʻoua te nau foki kia Hēlota, te nau ʻalu ki honau fonua ʻi ha hala kehe. Pea kuo nau ʻalu, ʻiloange naʻe hā kia Siosefa ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi, ʻo ne pehē, ʻĀ hake, toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ke hola taki ki ʻIsipite, pea ke nofo ai kae ʻoua ke u toki fakahā atu, he ʻoku teu kumi ʻe Hēlota e tamasiʻi ke fakapoongi. Pea ʻā hake ia ʻo ne toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻi he pō pē ko ia, pea nau ʻalu ki ʻIsipite. Naʻa nau nofo ai ʻo aʻu ki he pekia ʻa Hēlota, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofolaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Naʻa ku ui mai hoku foha mei ʻIsipite. Pea toki hā kia Hēlota kuo vaʻinga ʻaki ia ʻe he kau maki, naʻe tuputāmaki ʻaupito ʻo ne fekau ke tāmateʻi e tamaiki kotoa pē ʻi Pētelihema mo e ngaahi ʻapi naʻe kau ki ai, ʻo ngata meiate kinautolu naʻe 2 taʻu ʻo fai ki mui, fakatatau ki he taimi naʻa ne maʻu mei he kau maki. Pea naʻe toki fakamoʻoni ki he meʻa naʻe leaʻaki ʻe he palōfita ko Selemaia ʻo pehē, ʻE ongona ʻi Lama ʻa e leʻo, ko e tangi, ko e tangi laulau, ko e tengihia ʻe Lesieli ʻene fānau. Pea ʻikai te ne tali ha fakafiemālie, koeʻuhi kuo nau mole. Pea hili e pekia ʻa Hēlota, ʻiloange naʻe hā mai kia Siosefa ʻi ʻIsipite ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi ʻo ne pehē, ʻĀ hake, toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, kae ʻalu ki he fonua ʻo ʻIsileli, he kuo mate ʻa kinautolu naʻe kumi ki he tamasiʻi ke fakapoongi. ʻA ia ʻo ne toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, ne ʻalu atu ʻo hū ki he fonua ʻo ʻIsileli. ʻA ʻene fanongo ko ʻAkileosi ʻoku pule ʻi Siutea, ko e fetongi ʻo ʻene tamai ko Hēlota, naʻa ne manavahē ke ʻalu ki he potu ko ia. Naʻe valokia ia ʻe ʻAmisi, ko ia naʻa ne fononga ki he ngaahi feituʻu ʻo Kāleli. Pea ne ʻalu ʻo nofo ʻi he kolo ʻoku hingoa ko Nāsaleti, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe leaʻaki ʻe he kau palōfita ʻo pehē, ʻE ui ia ko ha Nāsaleti. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mo ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo aofaki ʻe he tangata ʻoku ne fakataulama hotau kātoanga ko eni. Kae fai pē muʻa ha fakafetaʻi, pea mo ha tokoni pē naʻa hoko pē ko e fakahinohino hala kiate kitautolu. Fakatapu atu ʻe Viliami, holo pē muʻa e meʻa ʻa e houʻeiki. ʻOku ongoʻi ʻaupito he motuʻa ni, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, ko e foha au ki he tangata birthday ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou fakamolemole atu. Tuku muʻa ke u tuʻu he tuʻunga ʻo e tama leʻo he niu vākai, ʻi hoku tuʻunga fakatauhi sipi. Koeʻuhi ka lava ʻe he motuʻa ko eni ke fai ha fakamālō mo ha fiefia, mo ha fakahinohino hala pē kiate kitautolu, fakataha pē pea mo siʻi Viliami, ʻi he hokosia hono taʻu 80 ʻi he ʻaho ni. ʻOku taau ke tau fiefia he ʻaho ni, ʻa e fāmili Palu mo kimoutolu kotoa ʻoku tau kau fakataha heni, siʻotau ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Koeʻuhi ko e aʻusia ʻe Viliami ʻa e maka maile ko eni taʻu 80. Ko e anga ko ē ʻeku sio ki he tuʻunga mātuʻa ko eni, nau tupu heʻemau ngaahi kui. ʻOku ou tui ko e mātuʻa tangata, ko e fānau ʻa e mātuʻa tangata, tapu mo houʻeiki. Ko Viliami pē kuo aʻu ʻo 80 ʻi he tuʻunga mātuʻa ko eni ʻa e fānau tangata. Mahino pē kiate au e fānau fefine, ʻoku ʻi heni ʻa Paula Havea. Paula Havea ʻoku toe hangē ha kiʻi tamasiʻi talavou ē, ngāue hono hoa. Ka ko e ʻuhinga ʻetau fakafiefia he ʻaho ni, ko e maka maile eni ʻo e loto fale ko eni ʻo Lōtima Palu. Tupu ai ʻa Sēmisi, Siale ʻUvea eni, ʻoku siʻi tupu ʻa Siale, mo Senituli, kau mātuʻa tangata. Mahino pē ʻa ko Sita Tae, pea pehē kia ʻElenoa, ʻAna Mānoa, fānau fefine. ʻOku taau mo kitautolu ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e maka maile ʻo e taʻu 80 ʻo e ʻaho ni. Ko ʻeku ngaahi tamai, mātuʻa ne u tupu ai, naʻa nau 70 tupu pē. Kuo ʻeke mai ʻe Vaitohi kiate au pe ʻoku nau ʻi fē, ko e nau nofo atu pē ʻi Telekava. ʻOku nau siʻi ʻosi kotoa ki ai. Ka ko e ʻaho ni ʻe Viliami, ʻe taau mo e hā. ʻA e mau fiefia kimautolu e fānau, pea pehē ki he makapuna, ʻi he aʻusia ʻa e taʻu 80 ʻo hoʻo fononga. Ko e Saame 90 ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu, ko hotau ngaahi taʻu, 70, ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ʻo 80. Moʻoni e fakataulama naʻe fai ʻe he tangata ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he ʻaho ni, hotau ngaahi polokalama. Ko e meʻa fakafiefia e aʻusia e taʻu ko eni. ʻOku fakamanatu mai ʻi he Saame 90, nounou pē ʻetau moʻui. 70, 80, 90, pe 100. Nounou ʻaupito. Talamai ʻe he Saame 90 ko ʻetau moʻui ko e pongipongi hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi ʻoku lanu mata pea televave. Efiafi ʻoku tuʻusi hifo pea mae. ʻA ia ko e pongipongi pē ki he efiafi. Ko e 70, pe ko e 80, pe ko e 90, pe ko e hā e taʻu ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻi heʻene meesi, ke tau tupu ai, tau moʻui ai ʻi he māmani ko eni. ʻOku taau mo kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa pē ʻa e mate. Talamai ʻe he poto ko Solomone, tohi Koheleti, ko e mate, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe maʻu haʻane tohi livi mei ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe pehē ke aʻu mai e mate, pea ne talaange ʻoku ou kiʻi livi he ʻaho ni, toki takai mai ʻapongipongi. Pea neongo e lōloa ʻetau moʻui, ka ʻoku taau mo kitautolu ke tau ongoʻi ko e faingamālie pē eni ʻe taha ʻoku tau teu ai ke tau mate. ʻOku ou fiefia he 80. ʻOku ou fakaʻamu au ke tau sio fakalaka ange fēfē taʻu ʻe 8000 mei ai. Fēfē taʻu ʻe 80,000 mei heni? Fēfē taʻu ʻe 80 miliona mei heni? ʻOku ou fakaʻamu au ke fiefia koe 80 ke aʻu ki he 80 miliona. ʻE fēfē? Fēfē siʻetau fononga, Viliami? Siʻi ngaahi tamai ko eni tau kau fakataha, mo kimoutolu e ngaahi kupu e fāmili tau kau fakataha heni. ʻE fēfē ʻetau moʻui he taʻu ʻe 80 miliona mei heni? Kae tau ʻilo lelei pē ko e ongo meʻa pē ʻe ua ʻe ʻi ai he taʻu ʻe 80 miliona mei heni, ko hēvani pē, pe ko heli. ʻOku ou lotu mo fakaʻamu ki hotau fāmili ke tau ō ki hēvani. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ko tautolu pē ʻoku ʻi fale ni ʻoku ʻikai ha taha ʻe fakaʻamu ke ʻalu ki heli. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau fiefia he taʻu 80, ka tau sio fakalaka ange ki he taʻu 80 miliona. Hā e ngaahi makatuʻunga ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he folofola, te tau kau ai ʻi he fiefia ʻo e taʻu 80 miliona. Palōmesi mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ongo lēsoni naʻa ku lau, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakahinohino ai ʻe fā, ʻoku ou fakaʻamu pē muʻa fakamolemole pē, kae ʻomai pē ia ke fai ʻaki ha fakahinohino hala mo fakataulama kitautolu ʻi heʻetau fononga fakataha pē mo e tangata ʻoku ʻoʻona e ʻaho ni. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻi he ʻAisea 54, kapau te tau fakaʻamu ke tau ʻinasi he 80 miliona, taʻu 80 miliona, kuo pau ke tau aʻusia ʻa e ʻofa taʻengata ʻa hotau ʻOtua. Fakahinohino kitautolu ʻe ʻAisea 54, ko kitautolu ē, ʻoku ʻikai ke tau tuha kitautolu mo e ʻofa ko eni. Tuputāmaki e ʻOtua ʻiate kitautolu, kau angahala kotoa pē, kau talamai, ko ʻene tuputāmaki ē ʻoku hangē ha mōmeniti pē. Ko ʻene ʻofa, mo ʻene tokanga, Viliami, moutolu tau kau fakataha heni, ko ʻene tokanga ko e ʻofa taʻengata. Kāinga, tau fakafetaʻi ko e ʻofa ko ē ʻoku fai mai ʻe Sīsū Kalaisi maʻatautolu. Mou meʻa pē moutolu. Ka ʻoku tau faʻa fakakaukau tautolu tokua ko e ʻofa ko ia ko e ʻuhinga ia ke tau fai angahala pē tautolu tokua he fakamolemoleʻi pē kitautolu. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga e ʻofa taʻengata ʻa hotau ʻOtua, ke ne ʻomi e fakamoʻui ke tau ʻinasi fakataha ai mo e tangata ʻo e ʻaho. Pea ne hanga ʻo ʻomi mo e liliu moʻui. Talamai ʻe he ʻaposetolo ʻe Paula kiate kitautolu ke tau fakafisi ki he fakaʻotuamate mo e ngaahi holi fakaemaama ko eni. Koeʻuhi ka tau anga fakalotu mo anga fakamaʻumaʻu, lolotonga ʻetau tali ki he hoko mai hotau ʻEiki. Ko hono ua, talamai kiate kitautolu ʻikai ngata pē ʻi he pau ke tau ʻinasi he ʻofa taʻengata ko ē ʻoku maʻu ʻia Kalaisi ke liliu ʻetau moʻui. Ko hono ua, talamai he veesi 14 ʻo ʻAisea 54, kuo pau ke langa hake ʻetau moʻui ʻi he fai māʻoniʻoni. Tui au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne taʻemeaʻi e meʻa ko eni. Ka ko ʻeku talanoa au ko eni, ko ʻeku talanoa ki he ngāue ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, Viliami, mo kimoutolu tau kau fakataha heni. He Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku haʻu ʻo fanafana ki hotau loto, talamai, kuo fai hono fakamolemole mo hono fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu, ko e māʻoniʻoni tupu meiate kitautolu. Ko e māʻoniʻoni ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ko e meʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ʻoku anga pehē ni leva ʻa e moʻui ʻi he māʻoniʻoni ko ia. ʻAho kotoa pē, ko e meʻa ʻoku fai ko e tātāmate pē. Ko e ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala mo ʻetau motuʻa tangata mei heʻetau moʻui. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e kakai ʻoku nau nofo heni he 80, 70, 60, 50, mo e ʻamanaki ki he taʻu 80 miliona. Langa hake ʻetau moʻui ʻi he fai māʻoniʻoni. Kāinga, fakatokanga kitautolu ʻe he folofola, ʻikai ke ʻi ai ha mānumanu, pe ko e fakasōtoma, pe ko e feʻauaki, pe ko e faʻa konā, ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau ʻilo lelei pē tautolu ko e fua ia ʻo e kakano. ʻE ʻikai ha taha pehē te ne aʻusia e moʻui taʻengata. Ko hono tolu, talamai ʻe ʻAisea 54, ʻoku ʻi ai e fakatonuhia meia Sihova te tau ʻinasi ai. Ko e fakamatala mālie ʻoku fai ʻe he faʻu Saame, neongo pe ko e hā ha mahafu ʻe faʻu ke ne hanga ʻo fakalaveaʻi e fakaʻauha ko ē, Viliami, mo kimoutolu. Neongo ʻi ai ha ʻelelo ʻe tuʻu ke ne hanga ʻo fakahalaia, ʻe talatalaaki, talamai ʻe ʻikai siaʻa ha meʻa pehē ki he kakai kuo maʻu e fakatonuhia ʻa e ʻOtua, meʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ke tau ʻilo ko e fakatonuhia ko ia ʻoku makatuʻunga ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Teuteu eni ʻetau konifelenisi mo e Fale Alea ʻo e lotu. Tau faʻa pōlepole maʻu pē ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai. Ka mou meaʻi kāinga, te u tala atu e moʻoni, ʻoku ʻikai ke fai ha hū ngāue ki hēvani. Ko e hū ki he langi, he tui pīkitai ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, makatuʻunga ai hono fakatonuhia kitautolu. Pea fakaʻosi leva. Tau hiki ko ē ki he talanoa ko ē ʻa Mātiu, mou fakatokangaʻi e foʻi lea ʻoku toutou repeat mai ko e foʻi lea ko e hū. Naʻe haʻu e kau maki ke hū ki he tamasiʻi. Talaange ʻe Hēlota ka mou ka maʻu pea tala mai ke ʻalu atu ʻo hū ki ai. Pea nau ō ʻo maʻu e tamasiʻi, pea naʻa nau tuku ʻenau meʻa ʻo nau fakatō mai pē ʻo hū ki ai. Ko hono mahuʻinga e hū ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e taʻu ʻe 80 miliona mei heni, kei fakatō mapeʻe pē ʻa langi. Meʻa moʻui ʻe fā, kau mātuʻa ʻe 24, ʻa e kau ʻāngelo ʻe lau miliona ʻoku nau fakatō mapeʻe ʻo tuku honau kalauni, mo e meʻa kotoa pē ʻo nau pehē, ke ʻoʻou pē ʻa e langilangi mo e poto mo e mafai, mo e aoniu, ʻa koe ʻoku ke ʻafio ʻi he taloni, pea mo e Lami. Kātoa e ngaahi meʻa ʻe fā ko eni, ʻoku maʻu kotoa pē ʻia Kalaisi. Viliami, fakamolemole pē. Neongo ko e motuʻa ko eni ko ho foha. Ko e muʻa ke u tuʻu he tuʻunga fakatauhi sipi. Ka maʻu ʻa Kalaisi, ʻe maʻu kotoa ai. Ka maʻu ʻa Kalaisi, ko e ʻuhinga ia ko ʻetau tali pea tau fai kiʻi lotu mo e ngaahi meʻa pē ko eni faʻa fai ko eni he tali ʻo Sīsū. Ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia ki he maʻu fou ai. Laka ai. Langa hake ai. Tupu ai ke kaukaua neongo ko e 80 taʻu eni, Viliami, fakamolemole. Tupu ke kaukaua ho laumālie ai, ko e sio ho laumālie ʻoʻou ki he taʻu ʻe 80 miliona mei heni. ʻOku tau kei fakavaivaiʻi pē ʻetau moʻui, fakatō mapeʻe ʻo tau hū ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia ʻoku ʻoʻona e langilangi he meʻa kotoa pē, naʻa mo e ʻaho ni, naʻa mo e kātoanga ni, naʻa mo ʻetau moʻui, naʻa mo e kotoa e ngaahi meʻa kuo tau lava ʻi he moʻui. ʻE fakavaivaiʻi kotoa ʻo tuku ki lalo. Ka tau fakatō mapeʻe e kakai ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo maʻu ʻene ʻofa taʻengata, langa hake heʻene māʻoniʻoni, fakatonuhia mei he ʻEiki. Tau fakatō mapeʻe kotoa ʻo lea, ke ʻoʻou pē ʻa e langilangi mei he taimi ni ʻo lauikuonga. ʻE ʻOtua Māfimafi, fiefia homau loto, ʻikai te ke tuku pē kimautolu ʻi he poʻuli, ke mau fononga pē ʻo fāfā homau hala hangē ko e talanoa ko ē, mo e ʻikai ke mau ʻilo ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻe Saame 36, ʻi hoʻo maama mau sio maama ai. Talamai ʻe he punake, Sīsū, ko koe pē maama moʻonia. Hangē ʻoku hanga e kakala ki he laʻā, ke maʻu e ivi mei he laʻā ke nau moʻui ai, pehē hono uki kimautolu kotoa, mo e tangata ko Viliami, ke mau hanga ki he tohi, ʻa e Tohi Tapu, ke maʻu mei ai ʻa e ivi ke fakamālohi homau ʻatamai, mo homau loto, mo homau laumālie, ke mau tui pīkitai ʻaki kiate koe. Tamai, talaʻehai ʻoku puli ʻe he ʻAfiona e ʻuhinga e ʻaho ni, ʻa e fakafetaʻi ʻoku ʻi homau loto, fakataha mo Nehu, ʻAmipeleasi, mo e fānau, mo e makapuna, siʻi ngaahi fāmili ʻeiki, hoʻo tamaioʻeiki, kimautolu, mātuʻa faifekau, houʻeiki ē, Sina Lauli, kae ʻumaʻā Paku, mo kimautolu, ke ʻomi ʻo fakatahatahaʻi mai ke mau kau ʻi he feilaulau fakafetaʻi ʻo e taʻu 80 hoʻo tamaioʻeiki. Mau fiefia, ko e meʻa ʻoku mau mātā ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e mana fakaofo ʻa e ʻAfiona. Ko e lahi hoʻo fakaʻatuʻi, ko e lahi hoʻo fai meesi. He ʻoku talamai kiate kimautolu ʻe he tohi Tangilaulau, ko hoʻo ʻū ʻofa pē ʻoku ʻikai te mau ʻauha ai. Ko e meʻa lahi moʻoni hoʻo fai moʻoni, ʻoku hā foʻou hoʻo ʻofa ʻi he pongipongi kotoa pē. ʻEiki, ʻikai ke mau lava mautolu ʻo fakamatalaʻi e lahi e ʻofa ko ē ʻoku ke fai ki hoʻo tamaioʻeiki ʻo aʻusia e 80 taʻu ʻene moʻui. ʻE lahi pē ngaahi faingataʻa fakasino, ʻe lahi pē mo e ngaahi faingataʻa ia ʻo e fonongaʻanga. Ka ʻoku hangē ko e lau ʻa e punake, naʻe tuʻu pē ʻa e ʻAfiona ʻi he fufū ʻo fakahinohino, mo fakataulama, mo akonekina, mo fakatonutonu e hala mo e fononga hoʻo tamaioʻeiki, koeʻuhi ke aʻusia ʻa e ʻaho mahuʻinga ko ē. Fakamolemole atu ʻe ʻOtua Māfimafi, he taʻu ʻe 80 ʻo e moʻui, talaʻehai ʻoku ʻi ai ha taha moʻui ia te ne tonuhia. Fakamolemole siʻo tamaioʻeiki, he ngaahi angahala kotoa pē ʻo e kuohili. Tuku muʻa ke mau hūfanga fakataha atu mo ia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA eni ʻoku fakahinohino kimautolu ki ai hoʻo folofola, ke mau fiefia ʻi he ʻaho ni he 80 taʻu. Pea mau sio fakalaka atu, mo mau sio fakaʻamanaki atu ki he 80 miliona ʻo e taʻu. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua Māfimafi kuo ke fakaulo hoʻo maama. Kuo ke ʻomi hoʻo ʻofa ke mau vāofi ʻia Kalaisi. Kuo ke ʻomi hoʻo māʻoniʻoni, ʻo talamai ko Kalaisi ko homau māʻoniʻoniʻanga ia. Kuo ke ʻomi hoʻo fakatonuhia ʻo talamai ʻoku maʻu pē ia ʻi hono taʻataʻa. Pea ko koe pē te ke ʻomi e loto fakavaivai kiate kimautolu mo siʻo tamaioʻeiki, ke mau fakavaivai ʻaki heʻemau moʻui kotoa pē. Fakatō mapeʻe ʻo hū kiate koe he ʻaho kotoa pē. ʻE ʻOtua, ko ena siʻi tamaioʻeiki, mau hapai atu ia kiate koe, ʻa e toenga siʻene fonongaʻanga. ʻOku mau kole ke ke hanga muʻa ʻo fai hono fakahinohino. Hangē ko e talanoa ʻa e Saame 119. Hoko muʻa hoʻo folofola ko e mātuʻa faleʻi ia hoʻo tamaioʻeiki. Tuku muʻa ke fakapoto ia mei hoʻo folofola ke ne poto ange heʻene kau faiako mo e kau mātuʻa ʻoku toe matuʻotuʻa ange ʻiate ia. Pea tuku muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi, ke ke hanga ʻo tataki ia ʻi he hala foʻou mo moʻui ko ē, ʻa ē naʻe tofa ʻaki ho sino mo ho taʻataʻa ʻi he kolosi. Ke ʻave ʻaki kimautolu kotoa pē ki he potu toputapu ʻo e langi. Hanga muʻa ʻe he ʻAfiona he ʻaho kotoa pē ʻo fai hono akonekina, mo hono fakahinohino, mo hono tataki, mo hono faleʻi. Ke ʻoua naʻa ne ʻalu ki toʻohema pe ki toʻomataʻu. Ka ne fononga he hala ki he moʻui taʻengata, he ʻoku talamai ʻe he punake, ʻoku lahi e ngaahi afe ngāue. Ka ko koe Sīsū ko homau fakaaʻu, ko koe homau takimuʻa. Pehē muʻa ʻe ʻOtua hoʻo takimuʻa siʻo tamaioʻeiki, mo siʻene fononga ʻoku fai. Mau fakamālō kiate koe, fakakoloa ʻaki ia e fānau, Faifekau ʻAmipeliasi Palu mo siʻi toenga e fānau, Kakala mo siʻi fānau fefine, ko e makapuna tokolahi. Mau fiefia ke kei fakalelei siʻono ngaahi tokoua, siʻi tehina ko eni ʻo Vaitohi, Feleti, siʻi ngaahi tuofāfine eni mau kau fakataha heni, ʻAna mo ʻEmeline mo kinautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻosi e ʻaho ni ia mo e lau ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fiefia mo ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he tauhi lelei kuo ke fai maʻa hoʻo tamaioʻeiki. Ka telia naʻa ʻiloange kuo ne kaihaʻasi e langilangi ʻoku taau ke ʻoatu pē ia kiate koe tokotaha pē. He ko siʻene moʻui ko e anga mokomoko pē ʻa e ʻAfiona. ʻIkai te ke finangalo ke fakangata ʻene moʻui kae ʻange hano faingamālie ke tafoki ʻa e tui pīkitai kiate koe pea tupulekina he tui ko ia. Mau fakaʻamu ʻe ʻOtua Māfimafi mo e lotu ko eni, tuku muʻa ke ne tupulekina ʻi he tui pīkitai ko ia, kae ʻoua kuo aʻusia ʻa ʻitāniti. Nofo ai ʻo aʻusia e taʻu ʻe 80 miliona ʻene moʻui. Tali muʻa kimautolu mo e lotu kuo hake atu. Tau fononga mo koe he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, ke kei langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau Tamai ki hēvani, tāpuhā ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko e langi, pehē foki māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki he ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu kotoa pē ʻoku hū mai. Pea ʻoua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili, ko hoʻo ʻa e pule, mālohi, kolōlia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lotu ia pea ko e tokoni ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni kia Viliami Palu, ko Faifekau Toketā Maʻafu Palu. Fakamālō atu ki he faifekau, he lotu lelei. MC Lopeti Heimuli. Tau hoko atu leva heni ki he lea fakamālō mo e manatu moʻui, fakahoko atu ia ʻe Hifoileva Taumoepeau, ko e ʻuluaki mokopuna. ʻO ia, ʻoku molotonga meʻa mai foki ki he kātoanga ko e birthday taʻu 80 ʻo Viliami Palu. Fakahoko atu eni mei he hōtele Tānoʻa ia, mei loto Nukuʻalofa. ʻIo, ʻo lī atu ki ʻOnemalama, mo e fuʻu fā ʻi he ano. Ko e fakamoʻoni he loto, kuo fonu he ʻofa manako. Tonga, fakatauange pē kuo aʻu atu eni kiate koe ʻAisea Taumoepeau Junior. Kae tuku muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha kiʻi fakamālō Tomuʻa tuku pē ha fakamālō mo ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi ʻi he tauhi mo e ʻofa kuo ne fai ʻo tau aʻusia ai, ʻo tau aʻusia lelei ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Ko hoku hingoa ko Hifoeleva Taumoepeau. Ko e mokopuna lahi taha au ʻo Viliami mo Nehusita Palu. Makatuʻunga ai ʻa e kiʻi fatongia lea ʻo e efiafi ni. Viliami, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fanga mokopuna kotoa ʻi he fakamālō mo e kole fakamolemole. Ko e fakamālō ki he ngaahi taʻu lahi ʻi he tauhi, akonaki mo e faleʻi kotoa pē kuo ke fai maʻamautolu. Ko e fakamolemole ʻi he talangataʻa, taʻefanongo mo e hola holo he ngaahi puʻi. ʻOku mau lau homau tāpuaki he malava ke tau fakafiefiaʻi hoʻo aʻusia ʻa hoʻo taʻu 80. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku ne kei tuku mai ha taimi ke tau feohi ai. Ko e ʻaho ni, kuo u hoko ko e faʻē, pea ʻoku toki mahino kiate au ʻa e tauhi naʻa ke fai. Naʻe ʻikai ha taimi ke u fiemaʻu ai ki ha meʻa, pe naʻe ʻi ai ha taimi te u taʻemaʻu ai haʻaku fiemaʻu. Ka ko e ʻaho ni, kuo u tā fakaʻaho pē ʻa Pauliasi ʻi he moʻui holi. Mālō Viliami, e faʻa kātaki lahi mo e ʻofa taʻeveiveiua. ʻOku ʻikai ha meʻaʻofa te u maʻu atu maʻau ke fakatatau ʻaki ʻeku houngaʻia. Ko e lotu pē mo e ʻaukai ke kei hokohoko atu ai pē ʻa e ʻofa mo e tataki ʻa e ʻOtua kiate koe. He ʻikai toe ngalo ʻa Luke vahe 6 veesi 45. Ko e tangata lelei ʻoku fisikituʻa ai ʻa e lelei mei he koloa lelei kuo faʻu ki hono loto. Pea ko e tangata kovi ʻoku fisikituʻa ai ʻa e kovi mei he koloa kovi kuo faʻu ʻi hono loto. ʻOfa atu fau, and a very happy birthday, Grandpa. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, fakamolemole ʻoku kole atu heni ki he Faifekau Taniela Manuofetoa, ʻi he meʻa mai muʻa tāpuaki ʻi he meʻatokoni. Tau lotu. Monūʻia ka ko e tangata kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻoku ne fua hono toʻukai, pea ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke taau pea mo e fakamālō fua pē. Ko ʻemau tuʻu hake, mo ʻemau tautu hifo, pea naʻa mo e meʻa ʻoku ʻi homau fakakaukau teʻeki te mau leaʻaki ha lea. ʻOku ʻoke, ʻoku tokameaʻi pē ʻe he ʻAfiona. Ke kei fakamahino ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga, ʻOtua lelei, ʻOtua lahi. Ko e Sātai ʻoku feʻunga mo homau vaivai. Momeniti ko eni pea mo e houa ko eni, ʻoku ke ʻafio ʻa e meʻa kotoa pē, homau ʻuhinga pea mo homau founga. Kuo meʻa ʻe houʻeiki, pea ʻoku ʻi heni e kau taulaʻeiki, kau mai ʻulumotuʻa pea mo e fāmili hono kotoa pē, pea mei he tuʻunga fale ʻo e ʻapi ko Niumui pea mei he funga faʻa toto ki loto Kolomotuʻa pea mo Fasi mo e Afi. Kuo fakamāʻopoʻopo kimautolu ʻe Viliami he hoʻatā ko eni, ke mau kaungā fakamoʻoni atu ko e meʻa matamatalelei ʻa e fakatahataha lelei ʻa e kāinga. ʻOku mau ʻi heni ke mau kaungā fakamoʻoni ki he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻOfa ia ʻoku lahi, aʻusia ai hoʻo tamaioʻeiki ʻa e taulanga hono ua ʻo e ngū fakatohitapu. Mau tuʻu he ʻaho ni ʻo vakai ki mui, ko ʻemau lea pē ia, ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai. ʻOku hounga ia ki he faifekau ʻAmipeliasi Kaumā Kakala pea mo e fānau, fanga mokopuna hono kotoa pē, kau mai ongo fāmili. Hapai ʻa e feilaulau ʻo e hoʻatā ko eni, ko e fakahounga ʻofa pē ʻo ha ʻOtua ʻofa naʻa ne fua ʻofa mai. Pea ʻoku mau ʻahiʻahi atu pē he ngaahi meʻa hono kotoa pē, ke fakaofiofi atu ʻa ʻemau anga fai, pea mo e ʻofa tātuʻotaha naʻa ke fai maʻa kimautolu he kolosi Kalevale. Ka ʻilo ai ʻa e fakafalangilangi, tō ai ha ʻinasi ʻo e tangata ko ʻana e ʻaho, kae ʻumaʻā houʻeiki pea mo kimautolu kotoa pē kuo mau lōnuku. Liliu ange e matelie ni ko ha fuʻu ivi, ke ne ʻomi ha kelesi ʻoku lahi, ke mau kaungā fakamoʻoni he fuʻu ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Kuo mau mata meʻa tou feiva he hoʻatā ni. Tāpuaki kotoa pē kimautolu, pea ke maʻu atu ā homau fatongia ni ʻo ʻoua ʻe sivi hamau taau. Mau foaki kotoa atu mo kimautolu hono kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mei Holonga Vavaʻu. Taumuʻa foki ʻo meʻa ia Paku Fakafanua, pea kia Sina Lauliʻi. Mālō. Leʻo Taunahoa, ko kātaki fakamolemole, ko e Makaufaki, mou, ko Kilifi, ʻe pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tēpile ʻi he tafaʻaki fakaifo mo e tafaʻaki fakahahake. ʻOku mou fakaafeʻi kimoutolu. ʻOku kole atu ko e ke mou meʻa mai pē fakafoʻi tēpile he ʻoku ʻikai kamata pē mei mui pē, he ʻo kinautolu ko eni ko e tafaʻaki fakahahake, ko e parfait ʻi he tafaʻaki fakahahake ʻoku te mou haʻu moutolu ki ai, pea ko kimoutolu he tafaʻaki fakahihifo, ke mou lava mai pē moutolu ki he tafaʻaki fakahihifo. Mālō. ʻIo, kuo ʻatā e tēpile ia ke Ko ia mou toe meʻa mai fāmili mo e kāinga, ngaahi maheni, fē pē feituʻu ko ia ʻi māmani fuli pē ʻoku tau kau fakataha. Ko e hōtele Tānoʻa eni, ko e ʻaho fakakoloa kia Viliami Palu, taʻu 80, mālō. Ko e houa ʻilo eni. Ko ia ʻoku ʻi ai e talitali fiefia, fāmili ko ena mei Perth, pehē ki ʻAmelika Lahi, ko Nuʻusila. Aʻu atu ki Koulo, aʻu atu ki Holonga, aʻu atu ki māmani fuli pē. ʻO ena, Heleni, Heleni Manu ena, ʻa e fānau ena ʻa Viliami Palu. Ko fē ʻa e the other half ia, partner in crime. Mālie, mālie. ʻO Selina. Nisa Pula Vinaka. Matiu, ko e faʻē ena ko ē ʻa General Fire. Ko e ʻofefine ʻo Viliami Palu, birthday boy ʻa Matiu, ʻuhoana ko ia General Fire, Lōtima Palu. ʻOku ʻi heni mo Lōtima, mo General Fire. Kae kiʻi talitali ko pē ngaahi tēpile, ko ʻene lava atu pē kiʻi tēpile ʻe ua ko eni kuo ʻosi tuʻu mai pea mou meʻa mai. Mālō. Ko ia ʻi he taimi ni ko ʻAloʻi, Makueta, Senolita, Moana, ko ia. Ko ia ko Senolita, ʻAna, Makueta, pea mo ko ena ʻaho fakakoloa ē, birthday boy, Viliami Palu. Kei toe lahi ʻaupito e meʻakai, ka te tau hoko atu ki he polokalama. Ko eni ko e tutu ʻa e keke. Kole atu kia Saimone ʻApolosi Kinikinilau ke kātaki ʻo meʻa mai muʻa, fakahoko ʻa e tutu ʻa e keke. Tama fasi, DJ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Viliami Palu. Happy long life to you. Congratulations are in order. You found the answer. You found the Lord. You found the real life. You crossed the border. Congratulations are in order. Congratulations are in order. You found the answer. You found the Lord. You found the real life. You crossed the border. Congratulations are in order. Congratulations are in order. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu ki he ʻeiki polokalama faitā mo e tangata hona ʻaho. ʻOku fakaafeʻi atu heni ʻa e houʻeiki. Meʻa mai ʻo faitā mo e tangata ʻo e ʻaho. DJ Tama Fasi. ko Lehusita. Pea ki he, ko e ʻEiki Māmā ē. Kilifi. Fakamapuna ʻena tae Heimuli. Kei fiemaʻu pē Nehu ke fakahā māmani puli pē ko e taʻahine lele e fale ko Teleʻa ʻi Tonga Hai. Paula Havea ena. ʻO mafave. ʻIa tā pē faitā. ʻE lava e polokalama e faitā kae fai ouau e keke. Mālō, mālō, holo pē, kei holo pē ʻilo, tamasiʻi ko Pakufafanua, taʻahine ko Sina Laulii. Ko e teuteu mai eni ki he keke, ka ʻoku tamai ʻe Nehu Sita. ʻOku ʻikai ke tuʻu ko e lau e Kolomotuʻa mo e Koulo. ʻIkai ke tau ʻasi mai ke tau māfana. ʻOku toe hanga e meʻa ia, ʻe Nehu ia ʻo ʻomai ʻenau youngest floor show ke toe tā pē. Manatu ʻofa kia Manusiu, Sola ki Selusalema. ʻA e toe alea mo Puliʻuvea. ʻOku ou tui pē, kimoutolu e kau manatu ʻofa ki he hōtele Dateline, ki he kau floor show. Kau floor show, ʻa e youngest floor show. Manatu ʻofa kia Kamipeli Taufa pea mo e, ko e tauʻolunga, ko Manusiu. ʻOfefine pē ʻo Kamipeli Taufa, ko e fasi ena ko ē, kae ʻosi mai e pale ko ē, kau fakapale, kau pālangi mo e kau kesi ko ia, hōtele Dateline ia. Taimi ni kei tātā ia Toloa Filimoehala. ʻE lava pē faitā e fanga mokopuna. Ia hoko atu leva ki he ouau e keke. ʻOku ou tui pē ʻoku taʻutaʻalonga mai pē ʻa Matiu mei Nuʻusila. Mālō. Ko eni ʻoku fakaʻilonga mai mei he kau kuki ʻoku kei lahi pē e meʻatokoni. Ka te tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e keke. Kātaki kau foʻou Filimoehala mo e fānau, teuteu mai ki he keke mo hono koloa. DJ Tamafasi. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu tamasiʻi Nikolasi Paku Fakafanua. Pea mo e tamaiki pea mei ʻApikosimafoa ʻUta. Tapu pea mo Sina Lauliʻi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e kātoanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā pea mo e finemotuʻa Tuʻani ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e ouau ʻo e keke. Telia naʻa ʻeke ʻa kita ʻi he haʻofanga ni, ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Kaufoʻou Filimoehala, pea ko e mokopuna au ʻo Langaola Kolokihakaufisi Filimoehala. Ko e taʻokete ia ʻa Kaufoʻou Palu, ko e faʻē ʻa Viliami. Kae tuku muʻa e faingamālie ni, heʻikai ke u toe fakalōloa, ka tau hoko atu ki he ouau ʻo e keke. Ko e keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho ʻoku ua. Ko e keke fakalāngilangi ʻuluaki, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e Falapaongo Tolungokumi, ʻaofi ʻaki ʻa e Fatuvalu, kiekie ʻaki ʻa e Kietonga Fatua Malele mo hono sila. Ko e keke ia ʻa Sina Lauliʻi Sunia Mafileʻo Tuʻitavake Taunaholo, ʻo e ʻapi ko Faletuʻuloto, Sia ko Veiongo, loto Kolomotuʻa. DJ, kātaki, tuku mai e fasi ʻo loto Kolomotuʻa ke ʻave ʻaki ʻa hono keke. Ko e keke fakalāngilangi hono ua, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e Falapaongo 30, ʻaofi ʻaki ia ʻa e Fatuvalu, kiekie ʻaki ʻa e Kietonga, Fatuamalele mo e Sila. Ko e keke ia ʻa Nikolasi Paku Fakafanua ʻo e ʻapi ko Simafua ʻUta, Halatukutonga. DJ, kātaki, tuku mai ʻa e fasi ʻo e taulanga ke ʻave ʻaki ʻa hono keke. Bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Hey, bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Hey, bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Hey, bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Hey. Ko ia, ko e taimi ni, ko e ouau ia ʻo e keke, hono koloa mo hono sila ki he ʻapi ko Simafua ʻUta kia Paku Fakafanua. ʻUluaki keke foki he taimi ni ko Sina Lauliʻi mei he ʻapi ko Loto Kolomotuʻa. Taimi ni ko Sina Lauliʻi mei he ʻapi ko Faletuʻuloto mo ʻOnemalama mo e fuʻu fā ʻi he ano. Fakamoʻoni e loto kuo fonu he ʻofa manako. Ngaahi fasi ko ē ʻoku hiki ʻaki ko ia, keke ko ia Paku Fakafanua. Vakatau mai ʻaho panilolo. Halavuna mo e Vahakolo. Mālō. Kau mo Popua. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻaho ʻa Viliami Palu, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e Kietonga Fatufā mo hono sila. Fakataha ia mo hono fokoutuaʻanga, ko e Falafihu 30, ʻaofi ʻaki e Fatuvalu. Pea mo hono vala, ko e Fuatanga Toka 10, kiekie ʻaki e Kietonga Fatufā. Ko e keke ia ʻo Kilifi Heimuli Junior. Ko e mokopuna ʻo e mehekitanga lahi taha ʻo Viliami Palu, ko ʻAkosita Tae Palu Heimuli, kuo ne mamaʻo. Kilifi Heimuli. Kātaki DJ. Heni ʻa ʻOmi ha fasi. Pea ua Heimuli. Ko e ʻeiki maama ia ʻo Viliami Palu, taimi ni ko Tae ʻAkosita Palu Heimuli. ʻOku ʻikai ko Palu Mali ʻo Mateaki, ko e. Selina, Koviti, Koviti. Kaina Taniela Paluena. Ko e toka toko ua pē ia ʻo Viliami ki heʻena piukala. Pea ua, pea ua Heimuli. Ko e fineʻeiki ena Kilifi. Mālō. Ko e keke hoko, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e Falapaongo Uongokumi. ʻAofi ʻaki ia ʻa e Fuatanga Toka 20. Kiekie ʻaki ʻa e Kietonga Fatu Fā mo hono sila. Keke ia ʻa e faifekau ʻoku ʻoʻona e fatongia mamafa ʻo e ʻaho fakakoloa ni, Faifekau Toketā Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga Palu. Ko e mokopuna ia ʻo Sēmisi Palu, kuo ne mamaʻo. Ko e lahi taha ia ʻi he tangataʻeiki ʻa Viliami Palu. Taumoepeau. Tā mai ha fasi Helen Manu. ʻO e ʻapi ko Tokaʻi Keke. Ke ʻave ʻaki ʻa e keke ʻa e faifekau. Sea, ko Tuive Sea ʻoku ke mamata mai pē mei Nuʻu Sila. ʻAisea Taumoepeau Junior. Keke ʻa e faifekau Maʻafu Palu. Ko Tuive ʻoku mamata mai mo Elizabeth. Elizabeth Koka Palu mei ʻAositelēlia. ʻOfa lahi atu Elizabeth. Tatau pē Elizabeth lahi mo Elizabeth siʻi. Elizabeth Kupu. Elizabeth lahi ia. Mālō, mālō. Hifoi. Mamata mai pē Sea. Keke ʻoku toe. ʻOfa lahi atu Sea. Ko e keke ia maʻa koe pea mo au. Ko e lava kakato ia ʻa e fatongia ʻi he ouau ʻa e keke pea mo e siʻi ngaahi faʻē ʻa Viliami Palu pea mei he taina mo Avaea. Leveleva e fakahoha kau tatau. Ko ia, ko e mokopuna lahi ena ʻa e faʻē ko ē ʻa Viliami Kaufoʻou. Kaufoʻou pē naʻa ne ui atu ko ē ouau ko ia ʻo e keke. Fakamāfana, fakalaumālie, fakafiefia. Teuteu ki he hoko atu e ngaahi fakameʻite. He tau ʻolunga ʻuluaki, fakahoko atu ia ʻi he ongo makapuna ua, Viliami Palu, ko ʻAmelia Kaufoʻou, Pauliasi Taumoepeau. DJ Tamafasi, teuteu mai. Ko e fuofua fakameʻite ko e ongo mokopuna ua ia ʻo Viliami. Pauliasi Taumoepeau pea mo Kaufoʻou. Pauliasi ko e mokopuna ia ʻo Heleni, Heleni Manu. Pea ko Kaufoʻou ko e mokopuna ia ʻo Kakala. Ko e ʻofefine lahi ia ʻo Viliami pea mo Nehu. Ko Kaufoʻou, ko e ʻuluaki fakameʻite ia. Heni ʻa ʻAisea Taumoepeau mo ʻAlisi. ʻAisea, lolotonga mamata mai mei Nuʻusila. Teuteu pē ki he fainolo ko ena ʻa e Blues pea mo e Chief. Go the Chief! Fakatulou atu. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ko e ongo kiʻi mokopuna ua ia ʻo Viliami. Ko Fuofua Mokopuna Ua, ko Pauliasi Taumoepeau, ʻoku meʻa heni ʻene ongo kui, pea ko ʻAmelia Kaufoʻou Junior, ko e ʻuluaki mokopuna ua fefine. Na loto pē ke na fai ha kiʻi faiva kia Viliami he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Kātaki fakamolemole. ʻOku ʻikai te tau huʻi tautolu e pale ʻo Pauliasi. Ko e tauʻolunga māfana pē Pauliasi. Mahalo ko kui pē te ke ʻalu ʻo ʻave ki ai ho kiʻi pale masiva. Ko ia pē, mālō. ʻIa si Taumoepeau ena. Foha ʻAisea pea mo Hifoi. ʻO Hifoi ko e mokopuna ʻo e birthday boy. ʻA ia ko e mokopuna ua ena, Pauliasi Taumoepeau. Pauliasi. Kapau pē ko e ngaahi lili haka ena ʻa Matiu Taufa. Taʻahine tauʻolunga ko ē ʻa e Youngest Floor Show ʻi he hōtele Dateline he taimi ko ena Toloa Fili mo e hala nau tātā mo e old timer ʻi hōtele. Mālie Pauliasi. Haʻa Feva Talakikotu, tuku homou meʻa fakamotu. Birthday boy ē, Rambalu. Mālie, mālie. Tau hoko atu ki he lea ʻuluaki, ko e lea ia ʻa e fāmili Tamai mei he ʻUlumotuʻa. Kātaki fakamolemole ʻoku kole atu kia Toketā Taniela Palu, ke meʻa mai ʻo fakahoko e lea. Mālō. Lolotonga e lea, kātaki fakamolemole ʻa e tauʻolunga ʻapi ko eni malama, kinautolu kotoa ʻi ke tali teuteu mai, ē. Mālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, ʻi he hoʻatā fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻetau fakafetaʻi pē, pea tau toe fakafetaʻi ko e aʻusia he taʻokete ko eni hono taʻu 80. Mālō ʻi he ʻaho ni. Talamonū atu mo e ʻofa atu kiate koe Viliami. Fakatapu atu kia Sina Lauli, Sunia Mafileʻo. Fakatapu atu Nikolasi Paku Fakafanua, mo houʻeiki, mo haʻa matāpule, ʻoku tau feohi ʻi he haʻofanga ʻo e hoʻatā ko eni. Fakatapu atu foki kia Kilifi Heimuli. Fakatapu atu ʻAkanesi Lutui, Temaleti Mula, mo e fanga tuofāfine ʻo e tangata ʻo e ʻaho ʻoku mou meʻa mai mei muli ke tau kau fakataha. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau. Mālō ʻaupito, maʻafu e tuku e koloa ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau fakatauange, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻi heʻetau feohi ko eni ke tau foki mo e koloa folofola ko ia. Maʻafu ʻoku ou fanongo maʻu pē he pongipongi Sāpate ki hoʻo polokalama. ʻOku fakamuimui ʻaki mai pē, lau hoʻo folofola, lau ki he fānau, lau ho loto fale. Ko e ʻaho ni, tau fakamoʻoni, ko e aʻusia he taʻokete ko eni, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e koloa mahuʻinga ʻi he fāmili, ko e lau folofola mo e lotu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fakafofongaʻi atu ʻa Nehusita Filimoehala Palu, pea pehē ki he faifekau, ʻAmipeliasi Palu, hono talitali fiefia moutolu. ʻi he haofanga e hoʻatā ko eni. Talitali fiefia, houngaʻia moʻoni e moʻui. ʻIkai ke lava ke fakamatala, heʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fakatatau ʻaki ʻeku vakai atu ki he meʻa heni ʻa houʻeiki. Meʻa heni e ngaahi fāmili, kupe fāmili, ngaahi fāmili fekaukauʻaki. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Pea ke ʻoʻona pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻi he haofanga ko ia ʻoku tau fai ʻi he efiafi ko eni. Ko Viliami, naʻe tupu ia ʻi he ongo mātuʻa, ko Siale ʻUvea Palu, pea mo Kaufoʻou. Ko Siale ʻUvea Palu, ko e fānau ia ʻa Lōtima Palu. Pea naʻa ne hoko ko e faiako. Pea naʻa ne fakaʻosiʻosinga ʻene ngāue, naʻe ngāue he ʻōfisi ʻa e Siasi. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku mou manatuʻi ʻa e ʻōfisi ʻo e Siasi Uēsiliana, naʻe tuʻu pē ia ʻi he ʻapi nofoʻanga Uēsiliana. Pea naʻe ngāue fakaʻosi ki ai ʻa Siale ʻUvea Palu. Naʻa ne maʻu hoa kia Kaufoʻou ʻo ʻOtea lolotonga ʻene faiako ʻi Vavaʻu. Pea ʻoku tupu ai ʻa e fānau ʻe toko ono. Ko e toko ua, ko e fanga tuofāfine, ko ʻEmeline Samukolo, kuo ne mamaʻo atu, pea mo ʻAna, ʻoku tau ʻi heni ʻi he hoʻatā ko eni. Ko hono fakatehina, ko Vaitohi, ko Musele, kuo ne hiki atu, pea ʻoku ʻi heni foki ʻa ʻAlifeleti, ke tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Viliami, naʻa ku nofo pē ʻo fakakaukau, ʻe ʻi ai pē hoʻo ngaahi manatu melie ki he hala fononga. Ka tau fakafetaʻi pē, ko e koloa mahuʻinga taha e fāmili Palu, fāmili Fonua, Manuofetoa, ko e lotu pē, ko e lotu pē. Pea ʻoku tau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni ʻe hoko ia ko ha meʻa ke tuku ʻi homau loto, pea ke mau moʻui ʻaki. ʻIkai ko ha meʻa naʻe faingofua, ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau tuitala ki ai, hoʻo aʻusia ʻi he hoʻatā ko eni. Tau fakafetaʻi muʻa, ne maʻu hoa ʻa Viliami kia Nehusita Filimoehala. Pea tupu ai ʻa e fānau mo e fuʻu makapuna tokolahi ʻaupito. ʻUluaki, ua mo e tolu, ʻoku tau ʻi heni kātoa pē ʻi he hoʻatā ko eni. Tau fakamālō pē mo fakafetaʻi. Lava mai ʻa Nehusita pea mo hono fāmili, pehē kia Hēleni, pehē kia Makueta, pehē kia Takilesi, pea pehē kia Sioeli, kae ʻumaʻā e faifekau, ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi mo e fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻEku laveʻi ko ia he uike kuo ʻosi, naʻe fakahā mai he taʻokete ko eni ke u fai e lea ʻa e fāmili ke fakafofongaʻi ʻa e fāmili ʻo e tamai, naʻe fai ʻeku kiʻi homework. Naʻa ku fiemaʻu pē ke fakapapauʻi ʻa e tupuʻanga ʻo e fāmili Palu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he haʻafanga naʻa pehē ko e sanitungua, ka ʻikai ke lava ke mapukepuke ʻa e fiefia ʻi he meʻa ʻoku lelei. Tau aʻusia ai e taʻokete ko eni ʻa e ʻaho ni. Ko ʻAmipeliasi Palu, naʻe ʻi ai hono māhanga ko Tēvita Tuʻipulotu ʻo Koulo pea mo Haʻano. Pea ko e toʻu tangata kimuʻa, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ia naʻa na tupu ʻia Koliniasi pea mo Hulita ʻo Lofanga. Pea ko ʻAmipeliasi Palu, 1974 naʻa ne hoko ʻi he Kolisi ko Tupou, ko e matematika. ʻIkai ke fie nofo ʻa ʻAmipeliasi Palu ia ʻi Tongatapu lahi, naʻe fie foki pē ia ki Koulo. Pea u fakatotolo, ko e hā e meʻa ʻa ʻAmipeliasi naʻe fai Tā ko ē naʻe tō ngoue. Naʻe ʻilo ʻe ʻAmipeliasi Palu ʻa e vaine moʻonia. Naʻa ne ʻilo e vaine moʻonia. Naʻa ne feinga ke tauhi ʻene moʻui ko e vaʻa ʻo e vaine moʻonia ko ia. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō he ʻoku ʻilonga pē ʻa e vaine moʻonia naʻe tupu mei ai ʻa e vaʻa ko eni ko ʻAmipeliasi Palu. Ngāue pē ʻa ʻAmipeliasi Palu mo lotu mo tauhi fonua, kae ʻomai ʻene fānau ke ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko e lahi taha ko ʻEmeline Palu Fonua. Ko e fika ua ko Lōtima Palu, ko e fika tolu ko Tēvita Palu, ko e tangataʻeiki ko Sione Palu, mo e fanga tuofāfine ʻe tolu, ʻoku tupu ai ʻa e Filiai, Manuofetoa, pea mo e ʻAipolo. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻi heni ʻa e ngaahi fāmili ko ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻi he kātoanga ko eni, ʻoku ou tui ke tau fakamanatua. Ko ʻEmeline Palu naʻa ne maʻu hoa kia Kalisitiane Fonua. Pea naʻe toko tolu ʻena fānau. Ko Samiuela Manitisa Fonua, ko e faifekau, Sēmisi Fonua, ko e toketā. Pea mo hona tuofāfine, tokotaha pē, ko Katalina Lutui. Ko e ngāue ʻa Katalina Lutui, ko e ʻofa mo e ʻofa ki he fāmili, tauhi nautolu ke nau feongoongoi pea nau taha. ʻOku ou lau kau ʻaki. ʻAnesi, mālō. ʻOku tau ʻi heni pea mo koe ʻi he hoʻatā ko eni. Māfana maʻu pē hoku loto he fakakaukau ki he fineʻeiki ko eni ko Katalina. Manatuʻi lelei pē ʻe au, nofo ʻi Kolofoʻou, ʻosi e lotu efiafi Saione, ʻaʻahi holo he fanga tuongaʻane ʻi Kolomotuʻa. Ko e koloa ia naʻe tō, ko e vaʻa ia e fuʻu vaine naʻe tauhi ki ai ʻa ʻAmipeliasi Palu. Ko Lōtima pea mo ʻEmeline Palu naʻa na hoko ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko ʻEmeline naʻe kau ia ʻi he ngaahi ʻuluaki fefine naʻa nau matematika, he naʻa ne hoko ʻi he 1998. Pea toki hoko hono tuongaʻane ko Lōtima ʻi he 1999, naʻa ne kapiteni he Kolisi ko Tupou, pea naʻa ne hoko ko e faifekau. Naʻa ku lau hifo ʻi he lēkooti ʻo e fakataha fakafāmili, pe ko e reunion ʻa e fāmili ʻo ʻAmipeliasi Palu mo Tuʻipulotu naʻe fai ʻi he 2005. Pea naʻa ku lau hifo ʻa e manatu melie naʻe fai ʻe he faifekau Kalisitiane Fonua. Naʻe pehē ʻe Kalisitiane, ngaahi ʻaho mamafa, aʻu ki he Kilisimasi. Sai. Siʻi ʻaʻahi ange pē ʻa Katalina Lutui pea mo Tausinga ʻo aʻu ange kia kinautolu. Naʻe mahino ʻaupito kia Katalina e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tangataʻeiki faifekau pea mo ʻene fānau. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo e ʻofa ia ko ia ʻi he fāmili. Telia naʻa pehē ʻoku ou sanitungua. Mokopuna ua Viliami, pehē kiate au mo ʻAkanesi. Pea ko e mokopuna ua ʻo ʻAmipeliasi Palu, ʻoku ʻi ai e kau toketā, ʻoku ʻi ai e kau faifekau tokolahi ʻaupito, ʻoku ʻi ai e kau loea, ʻoku ʻi ai e kau fakamaau. Hoko mai ki he mokopuna tolu, pea kuo aʻu eni ki he mokopuna ua mo e mokopuna tolu, ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻi ai e kau toketā mo e kau faifekau. Ko e moʻoni, e moʻoni, hiva naʻe hua ʻe Lōtima Palu ʻo talitali ʻaki ʻa e tangata fakaafe ʻo e ʻaho. Hiki pē hotau leʻo. Tau hiki ki he ʻOtua, ʻOtua Māfimafi mo ʻene ʻaloʻofa. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou tuʻu ai ʻi he hoʻatā ko eni, ke mahino ʻaupito, Viliami, ko e ʻaloʻofa taʻengata ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e faifekau. Hala ʻataʻatā ha kiʻi lelei, ko ʻene kelesi pē. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito Nehusita. Pea pehē ki he fānau ʻe tauhi lelei ʻoku fai maʻa Viliami. Meimei ʻe taʻu 20 kuo hili ange, naʻe fokotuʻu ʻa Viliami, pea fai hono faitoʻo mafu. Talamai ʻe Viliami, talaange heʻene toketā, ko e taʻu ni ka kei tuʻunga pehē pē, ʻe ʻi ai ʻene ngaahi foʻi ʻakau ia ʻaʻana ʻe taʻofi. Pea talaange ki ai. Talaange pē ki ai ʻoku tauhi pē koe ia he ʻOtua. Tau fakafetaʻi ki ai. Pea tau fakamālō. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito ki he fāmili faʻē ʻo Kaufoʻou. Pea ʻoku ou fakatapu atu kiate koe Manuʻapangai Vailea, pea mo e fāmili faʻē, touʻanga naʻa mou fai ki hoʻomou tama ko eni ko Viliami, ʻo ne aʻusia. Pea pehē ki hono fāmili, pehē ki hono fanga mokopuna, ʻa e lelei fakaʻotua ʻoku nau ʻinasi ai. Tau fakatauange pē, ko e meʻa ia ʻe tuku hokohoko ʻi he fāmili, ko e tenga ko ia ʻe moʻui, moʻui taʻengata. Ke tau fakataha maʻu pē, ʻi he ngaahi fakataha pehē ni, ʻe lava pē ke tau hanga fakamanatua, ko e meʻa ia ʻoku lelei, ko e koloa lelei ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai. ʻIkai ke ʻi ai ia ke tau pōlepole ai. Viliami, ko hoʻo aʻusia, fiefia e ʻaho ko eni, te tau fakafoki pē kolōlia kotokotoa pē mo e lāngilangi maʻana, ko ho tauhi ko Sihova, heʻikai ʻaupito te ke masiva. Pea pehē kiate kitautolu kotoa. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke aʻu atu ki ai ʻa e fakamālō ʻo e lea ko eni. Fakamālōʻia pē he ʻOtua ʻetau ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻoku ʻikai ke puli ki hono fofonga ʻofa. Ko e lea ia ʻo e ʻaho. Fakamālō mo e ʻofa atu mo e talamonū kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō ʻaupito. Ko Toketā Taniela Palu ia mo e lea ko ena tokosiʻi foha ia Senituli Palu. Tokoua Siale ʻUvea, tangataʻeiki ʻa Viliami Palu. Tauʻolunga mei he ʻapi ko Onemalama, ko e tauʻolunga eni e fanga mokopuna, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Sēmisi mo Tupouʻahau Palu. Fakatapu ki he ʻOtua. Fakafetaʻi kuo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻe he tangata ko Viliami Palu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he houʻeiki ʻo e fonua, Sina Laulii Pele Tuihangana, Paku, hoʻomou fie meʻa mai ke fakalāngilangiʻi e ʻaho e tangataʻeiki ni. Ke ʻa e ʻOtua tokotaha pē ʻa e kolōlia. Viliami Palu, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene ʻomi ha taʻu 80 mālō ke ke moʻui ai. Pea ko e tumuʻaki pē ʻo e kātoanga ni, ke fakafetaʻia pē ʻa Sihova. ʻOku ke moʻui, pea ʻoku kei moʻui ʻa Nehu, pea ʻoku fakatahatahaʻi mai ʻa e Palu, pea mo e fili mo e hala he efiafi ni, ke tau kātoanga pē pea mo Sihova. Fakafetaʻi Viliami hoʻo aʻusia ʻa e moʻui. ʻA ia ʻoku ne fakamolemoleʻi hoʻo angahala fua pē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi hoʻo moʻui mei he ʻauha. ʻA ia ʻoku ne fakakalauni ʻa koe ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi. ʻA ia ʻoku ne fakamākona ʻi he lelei ho aʻuaʻu. Tupu foʻou hangē ha ʻīkale ho talavou. Ko e Talamonū ʻa e ʻapi ko ʻOnemalama, ʻapi ko Felemaka, ʻapi ko ʻOnemalama Siʻi mei Fangaloto. Ko e lea ʻa e Saame 118, ʻe ʻikai te ke mate, ka te ke moʻui atu. Pea ko e fai ʻa Sihova te ke ʻaʻau. He ko e ngaohi ʻe ia koe, ko e meʻa kehe ange. Ka he ʻikai te ne tuku koe ki he mate. Kole fefine tauʻolunga ke ne ʻi malaʻe. Pea ʻoku ʻi heni e fānau mo e fanga makapuna, ʻisa, ko e fānau kuo nau ʻosi kotoa he mohe ʻo hangē ko e lea naʻe fai ʻe he faifekau ʻanenai. Ko au tokotaha pē ʻoku toe mai. Kuo ʻave lelei. Ka neongo ia, ʻoku ou fiefia he tuku mai au ʻe he ʻEiki ke u feohi mo e fanga makapuna. Pea ʻoku mau ʻi heni ke fai pē ha kiʻi fakameʻite. Neongo ko e tauʻolunga, ka ʻoku tō haka pē homau laumālie ʻo mautolu ki he ʻEiki. ʻEne ʻomai ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ki he palu. ʻOku ou faʻa lea ʻaki pē ki he palu he mau ngaahi fakataha. Fāmili palu, fiemaʻu pē ke tau kātoa ki hēvani. Meʻa mahuʻinga pē ia. Ko ia ʻoku ou kole ki he fefine tauʻolunga ke ne haʻu ke huʻi ʻe he tangata ʻo e ʻaho ʻa hono tekiteki. Ko Vaiola Palu, ko hono hoa ʻa e faifekau mālōlō. Ko e kiʻi fefine foki eni naʻa ne maʻu ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he taʻu kuo ʻosi. Tilila Mapakaitolo. Pea ʻoku fakamulituku atu ʻa e tuʻa ʻofa atu kiate koe, Viliami pea mo Neho. Kakau mai ʻa e ʻofa. Siale ʻUvea Palu, ʻaʻana ko ē ʻa birthday boy. ʻO ʻOkisana Tatafu. Leveleva e malanga. Ko e kole ke tā mai haʻatau fasi, ka tau hoko atu. Ko Tilila Mapakaitolo ko e Takusena Kuini Sālote taʻu kuo ʻosi. Vaiola ko e hoa ʻo Siaosi Palu. Ko ia kei talitali fiefia pē kimoutolu kei hokohoko atu pē e kātoanga fiefia taʻu 80 ʻo Viliami Palu mei he hōtele Tānoa. Ka ko e Dateline Hotel ia ʻoku tau manatu melie ki ai. Kei holo pē ʻa e meʻa ʻa e ongo fakalangilangi. Paku Fafanoa pehē kia Sina Lauliʻi. Mafileʻo Tuʻitavake Taulaholo. Heni pea mo e fāmili ʻeiki ʻo Viliami, fefine ko ʻAkanesi Lutui Makaufaki, ko Kilifi Heimuli. ʻOku ʻi heni mo Piukana Palu. Ko e kau palu ko e, hangē ko e lau ko e kau pālangi ko e mixed vegetable. Koulo, haʻano, holonga ki Vavaʻu, loto Kolomotuʻa, takai atu ki Lapaha, tatau mo Tonga. Takai ki Haʻavakatolo, Koʻui, Kolovai. Pea mo ʻOtea. Tōtea. Neongo ngaahi ʻa e palu ko ia ʻa Viliami, ʻoku talamai ʻe Viliami ia, ʻoku saiʻia ia ʻi Niuafoʻou. Ko e fanga makapuna eni ʻa e aʻu ki he 80 taʻu ʻo Viliami. Tau hoko atu heni ʻenau kui. Ki he taʻolunga e fanga makapuna ʻo Senituli Palu mo Lātū, kau e tokua ko e talanoa naʻe ʻi ai ha Tuʻi Haʻamoa, tokua naʻe fononga holo e Pasifiki ʻo haʻu hake ʻi Koulo. Haʻu mei ai e konga e fāmili. Pea ko e fanga makapuna eni mo e fānau. Fai atu ha siva Haʻamoa. Mālō le soifua ʻo le ʻisi tatou meʻa mai le motu Samoa. Ko ia ko e fanga makapuna ena ko ena kuo siʻi fai atu pē ʻe MC. Fakaʻofoʻofa ʻa e teunga. Ko ʻenau konga Haʻamoa eni, fakamatala pē ko e haʻa ko ia ko e mei Haʻamoa. ʻOku talitali fēfē pē e fāmili pea mo e kāinga kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻa e fakakoloa ko eni ʻo Viliami Palu mei he hōtele Tānoa, hōtele Dateline ʻi he taimi ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu, ʻoku ou tui ʻoku ko e taimi ni ko e fāmili mo e kāinga ʻa ena mei muli. Ko hoʻomou fakaʻamu ko ē he taimi ni ke mou hoko ha tokotaha fai mana ke fakapapau ke tūʻuta heni ke tau fakataha he fiefia ko eni. Fakafiefia ʻa Viliami. Manuia Samoa. Sa fakafetaʻi siva. Mālō. Tau ʻoatu ki he tauʻolunga ʻo e fahu, mei he ʻapi ko Saame 23. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Sina Lauliʻi. Fakatapu atu taʻahine ko Mele Fakafanua Tuiʻateiho, pehē kia Paku mo houʻeiki. Fakatapu atu kia Toketā Maʻafu Palu mo haʻa faifekau. Fakatapu makehe atu ki he fakakoloa ʻo e ʻaho kātoanga ko eni, Viliami Palu. ʻIkai fie tūkua ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he tauhi lelei kuo fakahoko ʻo fai ʻa e tala kātoanga fokotuʻutuʻu he tangata pea tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻa e ʻofa lahi pehē. Pea ko ia ʻoku fai ai ʻa e kaungāmeʻe mo e tauʻolunga mo e nēkeneka mo e fiefia ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Fakatulou atu pea mo e fāmili mo e kau fakaafeʻeiki ʻo Viliami Palu. ʻA e kāinga mei he Funga ʻĀfitu, ʻapi ko Nimui, heʻikai ngalo. ʻE fai mai ʻeta fononga ʻa Viliami, ta lata noa ʻi he vai ko Salisali. Sia ko Veiongo, ʻa e ahi mo e vunga. Ka ko e ʻaho ni, ta fakalai mo vaihaka ki he touʻanga ʻa e toa ko ʻAhopanilolo. Kuo pau ke tau teke ʻa e Funga 42. Ko hono ʻaho eni. Ko e tauʻolunga ʻo e fahu ʻo e kātoanga ni. Mou loto lelei ke foaki atu ia ʻa Viliami. He fakatōtōlaʻā ʻoku fai ʻi he fāmili, pehē ki he siasi. Fakamālō atu he manatu mo e ʻofa ki faʻitoka. Siʻi fofonga e tamai ko Lopeti Laikesi. ʻOku tau tui ʻoku ʻi heni hono laumālie. Ko Kilifi ko e fakafofonga sea pē ʻi he houa ni. ʻOatu ʻemau ʻofa ki ho fofonga, fakafofonga ʻaki e fānau, makapuna ʻuluaki, makapuna ua ʻo ʻAkosita Taeheimuli. Mo e talamonū atu. Fakatauange ke lōmatolu mai ʻa ʻene kelesi faifio, ke fai ʻaki pē ho tauhi ke tau langilangiʻia ai, pea langilangiʻia e ʻEiki tokotaha pē. Kole atu, puipui ange mo houʻeiki. Neusita, fili mo e hala. Palu. Lava mai ʻo huʻi e tekiteki e fanga kiʻi ʻuhiki ko eni. Ko e tangata lelei kotoa pē, ko e fefine lelei ʻoku tuʻu ʻi hono tuʻa. Mālō e touʻanga. Naʻe fakavivikunima ʻi he ʻaho mo e pō, ʻi he tauhi mo e tuʻu he ngaahi ʻaho faingataʻa. ʻOku houngaʻia e kiʻi fāmili ni ʻi he laumālie pē ʻo e ʻapi ko Saame 23, ko ʻetau tauhi pē ʻa Sihova, heʻikai ke tau masiva. Ko e tekiteki, ko e kiʻi paʻanga pē 3000. Siʻi ʻānoa eni ke fakahounga ʻaki ʻa e kātoanga ni mo e fakavikiviki ʻeiki ʻoku tau fai. ʻOfa lahi atu ki he fāmili hono kātoa. Fakamolemole, mou lava hake kia Neusita, ke hui homou tekiteki. ʻOfa pē ʻIsa, ke tokoni atu ki ha ipu vai māfana. Ko homau kotoa ena fakaʻamu homau loto ke mau maʻu e fetuʻu sōtiaka, pehē ki he maka koloa ʻōseni, ke fakahoko atu ʻemau houngaʻia. ʻO Kilifi Heimuli ne fakahoko e lea ko ena pea ko e Kātaki DJ. Fakamolemole pē taʻahine Mele, kae ʻumaʻā Paku. Sai, ʻe lī ka kole atu DJ tā mai e fasi ʻo Maʻufanga. Ka mau kiʻi vai haka ai leva ʻi he houa fakakoloa ko eni. Leveleva malanga, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Ko e tuʻu pē ko e fakamāpuna ʻa Peaua mo Lopeti Heimuli. Kakai fasi pē ko e kau palu takaifala ki Maʻufanga, Peaua ia. Fefine ia ʻo e Taulanga, Vakataumai, Hala Tukutonga, pea pehē foki e toa ʻa Panolo. Ko e taksi ia ʻo e ʻapiako Saint Mary's. ʻO Nehu ko e Maʻufanga, takaifala ki ai, ʻeta birthday boy. ʻAkanesi. ʻIo, Maʻufanga ia. Mo Lutui. Fakaafeʻi atu pē, Toketā, ke haʻu pē ʻo ʻata atu ʻene tauʻolunga. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he houʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he hūfanga he fakatapu kakato. Koeʻuhi ko e kiʻi faingamālie ko eni ʻoku tuku mai ʻe he MC maʻa e taʻahine ko ʻAkanesi Makakaufaki. Pea ʻoku ou kole atu pē au kia Heti Ungatea, ke lava mai ʻo fai e kiʻi Fanua, kae toki Palu, pea te ke toe lava mai ko e Nesi, sai pē ia, tuku pē ke fai. Heti Samiu Fonua, kātaki Samiu ʻo lava mai ki heni ʻo fai e kiʻi tulafale. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻane kāinga. Toketā, mo Faifekau. Ē? ʻA ia ko koe ia te ke haʻu ko e kiʻi fakapale pulotu palu, pea mo kimoutolu kātoa pē mei Koulo kātoa, kātoa, kātoa. Ko ʻetau fasi eni, tāmaki fasi Haʻapai kātaki, ko ʻetau fasi eni ʻo tautolu kātoa, kātoa, kātoa pē, mālō Sefesi, lava mai ki muʻa, mo koe pē ʻoku ʻi ai haʻo makapuna hena ʻo ʻEmeline Palu, mo hono fanga sisters, Taniela Manuofetoa, mo kotoa kotoa. Simaima, mo hai, mo Fifita, mo ʻOfa, mo moutolu kātoa pē hono fanga tuongaʻane, mo haʻu ʻo siʻi fakapaleʻi e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Ungatea, ko e kiʻi finemotuʻa mokopuna ʻo ʻEmeline Palu Fonua. Mālō TJ, tā mai ko e ha kiʻi fasi Haʻapai. ʻIo, ko e tauʻolunga pē eni ʻa ʻAkanesi, ka ʻoku mau fai mautolu e tauʻolunga. Kātaki. Uē, tā ko e fakamolemole, tā ko e ʻoku ʻi ai e tauʻolunga e mokopuna. Ko ʻAmenita mo Jessica. ʻO Heti Fonua eni. Jessica, ko ia ko e Lutui, ʻAmenita Fua, mo fanga mokopuna ʻo ʻEmeline. Fanga mokopuna ʻo ʻEmeline Palu. ʻO Sefesi Lutui ē. Fonua. Pea mou lava mai pē moutolu kātoa. Pehē kia Heti Fonua Veikune. Junior, kātaki ʻo vavevave mai pē mo e meʻa mai houʻeiki. Toketā ʻAkanesi Lutui Makaufaki. Sai. Ko ia ʻoku fakafeʻiloaki atu pē fāmili mo e kāinga. Ngaahi maheni ia manatu ʻofa ko eni kia Viliami Palu. Viliami Palu naʻe fai fatongia he Potungāue ʻUhila. Ko e fahu loa eni. Tulou, tulou, tulou. Mou fakamolemole kuo tau pākilangi he fiefia mo e fakafetaʻi. Pea kātaki pē houʻeiki, poʻulia e ʻaho, ʻatunga pē ia fiefia. Fakamolemole. Ko fakafetaʻi pē ko e fāmili ko eni hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai Toketā Taniela Palu. Naʻe ʻikai ke faʻu ʻaki ha koloa, pea naʻe ʻikai ke faʻu ʻaki ha paʻanga. Naʻe faʻu ʻaki e fāmili ko eni e ʻofa mo e fakaʻapaʻapa mo e feʻofoʻofani. Ko e ʻofefine ena ʻo Tausinga Lutui, ʻa Havea ia. He ko e fāmili ko eni ʻe maʻamaʻa mo e tokolahi ka ko e kiʻi laine ʻo ʻEmeline. Pea mo Katalina Fonua Lutui. Ko e fahu loa ia ʻo Palu. Mahalo ko e tokosiʻi taha ia ʻi he fāmili ko eni hono hako. Ko e ongo kiʻi tamaiki ko eni ʻoku tuʻu ʻo fai e tauʻolunga. Fakafofonga atu e fanga mokopuna ʻo ʻEmeline Palu Fonua. Ke aʻu ʻemau fiefia. Hangē ko e lau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻe lavameʻa kae ʻoua ʻoku ʻi ai ha fefine tuʻu ʻi hono tuʻa poupou. Fakatapu atu kia Nehusita Filimoehala Palu. ʻOku ʻUhinga ʻetau fiefia he ʻaho ni. Ka ne ʻikai he ʻikai ke mau lava laka fie laka, pea pasipasi, pea fiefia, pea fakafetaʻi. Ka neongo ia, Viliami, talu ʻeku lele atu ki Nuʻusila, kuo ke hoko ko e ʻulumotuʻa. Kuo ke hoko ko e tamai. Kuo ke hoko ko e taki. ʻA koe mo hoʻo fānau, koeʻuhi ko e loto lelei ʻa Nehusita ke nau ōmi ʻo hiki mautolu homau langi. Pea ko e ʻikai ke fetuʻu koe fiefia. Ka ʻoku ʻi heni kātoa e fanga mokopuna, ʻEmeline, Palu, mou tuku kātoa mai ke tau fiefia. Ka ʻoleva ke mou fiefia. Ongatea? ʻAi e pale. ʻOsi ʻai. Kole atu ki he ongo tauʻolunga. Haʻu Ongatea taki naua. Ke huʻi e pale kia Nehusita. Hona tekiteki. Ko ia, ʻoku ou tui pē ʻoku lolotonga mamata mai ʻa Kelepi Makaufaki mei Nuʻusila. Pea ʻoku ʻi heni pē mo Kelepi ia. ʻAve fakalongolongo pē he siʻisiʻi. Huʻi e kahoa. Ko ia ʻoku mou lolotonga meʻa mai foki he kātoanga 80 taʻu mālō ʻo Viliami Palu. Lolotonga fakahoko atu ē mei he hōtele Tānoa, hōtele Dateline. Ka ko e anga foki ʻemau tuʻu ko e ōmi Haʻapai. Haʻapai ʻataʻatā through and through, hangē ko e lava ʻa e kau pālangi. Ko Heti Fonua. Pea naʻe mali pē Haʻapai ko ē. ʻOfine ʻo Veikune, ʻofine ʻo Siua Fonua. Kumi ki Koulo. Ka Koulo kumi ki Tongaleleka. Pehē kia Ungatea Fonua Kata. Naʻa nau ōmi pē ʻo taaʻi pē ngaahi foʻi taʻahine, ngaahi foʻi Ko e ʻofine ia ʻo Kakai ko ē ʻoku mau maʻu e kelekele ʻo Kolomotuʻa mo Haʻafoʻi. Tā ko ē ʻoku mau mafola. ʻOsi kātoa Tongatapu he mau mafola ai. Sione Havea Fonua. ʻOsi kātoa Tongatapu he mau maʻu honau kelekele. Tā ko ē ʻaho ni, ko ʻemau ōmi pē mei Haʻapai ke fakamahino. Tongaleleka, Haʻapai, Koulo, Haʻapai. Fofoʻanga, taaʻi mai hotau fasi. Mālō. ʻAli, ko ʻAkanesi foki ko e takisi ia, ko e takisi tuʻo ua. Taimi ko ē naʻe ngata ai he Form 5. Pea toe fokotuʻu ko ē ʻa e Form 6 ko ē ʻa Tonga High. Toe takisi pē ai ʻa ʻAkanesi. ʻA ko māʻolunga Tonga. atu leva ki he taulunga ako, ʻe tuku atu pē kia Faifekau ke ne fakahoko atu. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he MC ʻo e ʻaho. Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ke aofaki. Kole pē ke ta fohe taha pē he tala fakatapu, kae ʻatā ke fai ha kiʻi māfana, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tamasiʻi Paki Fakafanua, hangē pē ko e fakataukei naʻe fakahoko. Ko e ongo māhanga, ko Palu mo Tuʻipulotu. Ko Palu eni he ʻaho ni, ko Tuʻipulotu eni ʻoku fakahohaʻa atu. ʻOku huʻekina e lea ko e Niumui. Ka ʻoku ngāueʻaki foki ʻe ʻAmipeliasi mo e faifekau ko ē he ʻaho ni ʻa e Niumui. Ka ʻoku teʻeki foki ke na sio nai koulo. ʻO e mei koulo. Ko e ongo ʻapi. Ngaahi feituʻu ia ko ia ʻo e birthday boy. Koulo e funga faʻatoto mo e malaʻe vakapuna. Ko e anga e Manu Tuʻipulotu. Tuʻipulotu ē naʻe vale he ako, hūfanga fakatapu. Mahalo pē naʻa na talanoa. Heka ki Tongatapu, ʻo feinga ai maʻa e kahaʻu e fāmili. Kae tuku ke u tangutu ʻi Koulo Haʻapai, ʻo fua ʻeta kavenga. Ngaahi ʻapi tukuhau eni. ʻUluaki, Fofoʻanga. ʻApi hono ua, ko Mosimosi-koula. ʻApi leva hono tolu, ko Fakiʻao. ʻIkai ke u toe hela fakamatalaʻi pe ko hai au. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, search pē he internet. Pe ko e Google. ʻE tohi atu ai pē Koulo Haʻapai. Fakafetaʻi, ʻaho ni. Ko ʻeku tulituli mai ʻaku ki he ʻulumotuʻa ʻeku tamai. ʻOku ʻi ai pē foki e Niumui ia ʻi Fasi-mo-e-Afi. ʻOku ʻi ai pē Niumui ʻi Koulo Haʻapai. Ka ko e kiʻi tālunga fakatuʻa ko eni, ko e Niumui UK. ʻIkai ke u toe fakamatala. Ko e taimi ko ē ʻoku fakamatalaʻi ai e palu ʻi Fasi-mo-e-Afi mo loto Kolomotuʻa, ʻoku ou tangutu pē au X ʻi Koulo Haʻapai. This is my family. ʻOku pehē anga e fekaukauʻaki ʻe tamasiʻi Paki Fakafanua mo e houʻeiki. Te haʻu, te lele mai foki ʻoku pau pē ke te kiʻi fakaʻapaʻapa. He ʻoku tuifio e ngaahi kakala ʻi he haʻofanga ni. Ka ko e tama pē au ia ʻoku ou loto lahi. Naʻa ku ʻikai tōloa, ʻoku ou loto lahi pē au ke u face e ngaahi challenge he moʻui. ʻAkanesi, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he anga e fāmili. Liami, ko e meʻa fakaʻosi, ke ʻiloʻi ʻe Maʻafu mo ʻAmipeliasi ʻoku na tamai ʻaki au. Ko e tuʻu ko ē fāmili, Tuʻipulotu, hoko ki ai ʻeku kui, hoko ki ai ʻeku teti, pea au. Sio ki he mālie ko ē ʻa e hoko ko ē fāmili. ʻIkai ke toe fakamatala, ko e tala mai eni ʻe Siale ʻUvea. Ko ʻeku maʻuʻanga tala, ko Siale ʻUvea Palu. Naʻe toki mate atu e tokoua ʻeku tamai, naʻe toki mate atu ʻeku ʻaniti, naʻe toki mate atu ʻeku tamai. Ko ʻAmipeliasi pē mo Tēvita Palu, naʻa na ʻulumotuʻa. Nehu, ʻoku ou fakamālō atu he tauhi lelei kuo fai ki heʻeku taʻokete. Ko ʻene aʻu ʻana ia ki he 80, hangē ʻoku moʻoni pē ʻa e fakalotolahi ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, ko e ʻOtua ʻoku ʻosi mahino ia. Ka ko ʻene talangofua atu kiate koe ʻi he hala fononga, koeʻuhi ko ʻene moʻui lelei. Mālō ʻaupito, Nehu, e siʻi tauhi fai maʻa e taʻokete ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻaʻofa lelei ʻa Sisilia, Kepueli, James Maʻali, Sakeleka, Hilikasi, Maʻa Viliami, ki tola pē taha. Kumi ʻaki haʻo foʻi mā. DJ, tā mai pē ko e fasi ko ē ʻa Koulo. Mālō. Kei talitali pē mo e lea mālie ne fakahoko ʻe he mātuʻa tukulotu, fakafofongaʻi mai ko Koulo Palu ia. ʻOfa lahi atu kia ʻElisiva Mapuʻaho Helu. Ko e fekau ngate ai ko Heti Mekuli. Losaline Tavea. Faifekau ena Pola Taʻane. Mātuʻa tukulotu. Nunia ʻi Kavukamone. ʻEsi ʻa Sālote. ʻO e telewini ena pē kau fefine. Hoa ia ʻAmipeliasi, ko e foha lahi ia ʻo Viliami Palu. Faifekau. Toki break ai ki he lea fāmili faʻē. MC Lopeti Heimuli mokopuna ia ʻo Senituli Palu, ko e tokoua ʻo Siale ʻUea, tangataʻeiki ʻa Birthday Boy. ʻIo. Tapu mo houʻeiki, mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau mo haʻa faifekau. Pea ʻoku ou fie fakatapu mavahe ki he tamaioʻeiki. ʻIo. ʻIkai ke u anga, pea ko e mei motu. Ka ko e tōʻonga ʻaʻana, kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ko eni, Viliami Palu. Pea ʻoku ou kole, Viliami, ke u tulou atu. He ʻoku ou laveʻi pē hoku tuʻuʻanga mo hoku ngataʻanga, ko tuʻa pē he ki mui. Fiefia pē ke fakahoko atu e finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni. Ko e tangataʻeiki, ko Vaivao. Ko e tuongaʻane siʻisiʻi ia ʻo ʻAmelia Kafoʻou Palu. Pea ko e hangē ko e lea, toe pē ʻa fānau. ʻOku ʻi ai pē foha hē ʻo Senituli Palu, Senituli Vea, naʻe siʻi lava mai mei homau motu. Kae hangē ko e lau kuo ne fakaʻatā au ke u fai e lea ko eni he ʻaho ko eni, taʻetaau ia mo au. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, Viliami, hūfanga pē he lotu lelei naʻe haʻu mo Sīsū, ke u ʻinasi ai he ʻaho ko eni, ko e tuʻa pē au, fai he ki tuʻa. ʻI he taimi ni ko e lea eni mei he tafaʻaki ʻa e faʻē ko ia ʻa Viliami, ʻa Kaufoʻou, ko ʻAna Vea. Fiefia, Taupēpē ʻAna ʻOtea, Vaivao. Ko ia fakafofongaʻi e fāmili faʻē ko eni ʻa Viliami. Ne ʻomi ai ha fuʻu taʻu mahuʻinga, makamaile mahuʻinga, ʻo ke aʻusia ai ho taʻu 80 taʻu ʻi he ʻaho ko eni. Hangē pē ko e ngaahi meʻa kimuʻa ʻa e faifekau. Tau fiefia kotoa pē ai, pea ʻoku ʻikai ko e tau fiefia pole ha ivi ha tangata, ka ko ʻAtonai, ko hotau ngaahi matavai. Viliami, ko e ʻofa ia mei he fānau ʻa Senituli, fānau ʻa Vaivao, naʻe nofo pē ʻa Senituli homau motu, kae lele mai e tangataʻeiki ʻo maʻu hoa ki Motuopuaki. Viliami, ko e meʻa pē naʻa ku ʻilo naʻe taha pē ʻa e feʻofoʻofani pea mo e fai fatongia ʻa hoʻo ongo faʻētangata. Meʻa pē naʻa ku ʻilo, Viliami, pea heʻikai ke toe loi eni ia, fakamoʻoni pē ʻa e ngaahi tehina ʻa Viliami, pea ko honau ngaahi hoa. Ko e kiʻi talanoa fakatuʻa. Ko e toki tanu eni ʻa e fuʻu vai ko ē ʻi Hofoa. Hū he falelotu Sopu. Fakaheka Tokonaki he tangataʻeiki. Ko ʻene saliote ngāue. Angi he saliote ʻo fakahifo atu ki Sopu ʻa e foʻi manioke. Viliami, kae pehē ki he kātoanga fiefia ʻaho ko eni. Meʻa pē ia ʻe taha naʻa ku ʻiloʻi. Pea ʻoku ou vale au he lea. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke fakakakato. Ke mahino pē ʻoku ʻi ai pē siʻa fāmili ʻo e fineʻeiki ʻa Viliami. Hangē ko e fāmili tuʻumālie foki ʻa Palu, kae siʻi lava mai homau mehikitanga ʻeiki ʻo takai fala mai ki Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he fāmili ʻeiki ʻo Viliami. ʻIkai te u lau hingoa. Fakamālō lahi atu he houa ko eni hoʻomou fai fatongia mei he finemotuʻa tuʻa ko au. Talamonū atu Viliami mo e ʻofa lahi. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. Toe ʻoatu pē ha moʻui mo ha taʻu ke hoko atu hoʻo moʻui mo hoʻo fononga. Naʻa ku kiʻi lea ange pē ko hoku tuongaʻane Mātanga. Naʻe toe pē ʻa Heleni heni ke ʻalu atu mahalo ʻe maha ʻoku totongi. Ka ko e mahalo ko e meʻa pē ke ke meʻa mai pē ki heni, ke ke hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Tautautefito ki siʻene fāmili masiva ʻene faʻē. Pea talamai Viliami, ʻio. ʻOku ou fakamālō lahi atu Viliami, mo e ʻofa lahi, mo e talamonū kiate koe. ʻOfa mai ʻa Talaiasi, Ponise, mālō, fakamālō Ponise, fai fatongia poto. Ngali ia naʻe mohe ʻo he houa ko eni, mau hao Ponise, ʻikai ke toe ha tuongaʻane, he ʻoku siʻi ʻa vai. Hangē ko e lau leveleva e malanga, kau tatau atu, ʻofa atu ki he taha kotoa pē. Fakamolemole pē kae fakahoko atu ai pē kiʻi fatongia tuʻa ko ē. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻe ʻuluaki fai pē kiʻi tauʻolunga e fānau, fanga makapuna Senituli. Pea ka hili pē ia, pea hoko atu ai pē mo e tauʻolunga e kiʻi motuʻa hoʻo tuʻasina mei Fuekafa, mei Teʻekiu. ʻOfa lahi atu, fakatauange pē ki he ʻOtua mo e talamonū, toe foaki pē ha moʻui. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Ko e lea ia mei he fāmili faʻē ʻo Viliami. Kau foʻou ko ʻAna Vaivao. ʻOku ne takai fala, ʻoku ne lolotonga nofo ʻi Motuopuaki Teʻekiu. Ka ko ʻOtea. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa taulaʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki ʻoʻona ʻo e ʻaho, Viliami Palu. Kae pehē ki siʻi kakai ʻoku tau tefua ʻi he fale ni. Kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko hoku fatongia tuʻunga ʻi he sea ʻo e tangata pēfitei. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Senituli, pea mo Naʻa mo ʻene fānau. Ko siʻemau lele mai mei he motu ko ʻŌtea ke fakamahino ko e holoholoʻanga kimautolu ʻo Viliami Palu. Viliami, ʻoku ʻikai te mau maʻu ha meʻa ke fakahoungaʻaki hoʻo ʻofa pea mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau luva kotoa atu maʻau ʻa e kiʻi veve ko eni ʻoku tuku ʻi muʻa ke siʻi faliki ʻaki ho peito. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e kiʻi tola pē 3000. ʻOku mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Kole atu pē Viliami, ʻIo, ke ke huʻi e tekiteki. Ko e lolotonga lea he taimi ni, ko e ʻofefine ʻa e tuongaʻane ʻo Kaufoʻou. Hangē pē ʻoku ne ʻosi fakamatala atu. Mei ʻŌtea. Tau manatu ke māvela. ʻI ai e talitali fiefia mo moutolu, ʻofa lahi atu ʻe Elisiva Mapuʻaho Helu, mo moutolu ʻoku tau kau fakataha he Facebook, ko e DJ Tamai Broadcom Fasi. Broadcasting. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa. ʻA ia, puni e lolo. Oi, faifekau. Sae. ʻo Tonga. Fakatuʻafonu ko e tau faʻaʻanga ia ʻe Kakala. Ko hono ʻena ko e tupuʻanga, faiʻanga ia ʻe fie tangata. ʻA e tau kikaki ʻo mamata ki he taulanga. Seisa e funga mei nana, lanu kaka ke ki. Kei huni pē lolo ʻo Motuʻahalaia pea mo ʻOtea. ʻO hanga hake ki mala, tala kei kapa naʻa ke tō ki mala. Mo unga ʻi ʻOtea toitoi ai. Ko ia talitali fiefia pē moutolu tau kau fakataha fāmili mo e kāinga maheni, kaungāʻapi, toʻu ako ʻo Viliami Palu. Ne maʻu ʻa e taʻu mālō ko e 80 taʻu. Kātaki pē, kae fakaʻosi atu e fatongia ʻa e ongo faʻē tangata ʻa Viliami. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku hoko mai, ko e tauʻolunga ia ʻa e motuʻa siʻi mai Vauvea. Fānau, mo e fanga makapuna. Viliami, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua Viliami. He naʻa ke ʻilo pē masiva ʻa e ongo mātuʻa, ka ko e ʻofa pē. Ko e ko eni pē Viliami. Fakakakato ʻaki e fatongia mahuʻinga kuo ke aʻusia he ʻaho ko eni Viliami. Tuʻa ʻofa atu mo e ʻofa lahi atu Viliami. Mālō. Matafi ʻe Tonga ʻi he langi maʻa, kau ʻupe au he kakala, pala mo hoko ʻi ko ho tokaʻanga, senile ka ko siale tapa, pele pusi ʻaki koe he ʻilala, pea mo e uni ʻo mate ki fanga, pala hola ʻo langi tuʻo fefapa, naʻe hopo ʻi ʻalo ki Haʻafata, ʻe seni ʻo hoʻo kaloni mapa, he ko e fefine ʻo e taulanga. He siu ʻi liku tapu ke meʻi te mu, ʻa ke ke sali ʻo te ʻi hoku, maketa ʻe veʻeva ʻi he ala, puna ʻo toli ho sisi tau ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻengali ko e tuku hua he ko e fefine mei loto muʻa. Songo e tauʻatāina, ke ongona ʻe he ʻotu kinekina. Hala toa ongo mo e fahina, ʻoku tapa ai e safaia. Ko e faʻuʻanga ia e ʻuhinga, ka ta hola naʻa lau ko e hia. Pea tau tea noa ai kita, ʻe Tonga ʻeiki mo e funga sia. Hangai tokelau ke kai. ʻE kei hokohoko atu pē ʻa e fāmili faʻē ko ia ʻa Viliami Palu, taulua mālie ia. Ka hangē ko ʻeku vakai ko ē kia Viliami, ʻoku kalokalo pē ngaahi tauʻolunga, tauʻolunga, ʻe hā. ʻOku sai pē ʻa Viliami ia, ke toe sio pē ngaahi tauʻolunga ko ē naʻe akoʻi ko ē ʻe Neho ko ē, youngest floor show, mei Maʻufanga ʻa e kau tauʻolunga Kamipeli Taufa. MC Lopeti Heimuli. Lopeti Palu. Tulou atu pē, fakamolemole atu he hū mai e kiʻi finemotuʻa faiʻanga fekau ʻa e fāmili ko eni. Fakamālō atu he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, heʻikai ke u masiva au ia. Viliami, ko e ʻoatu ʻaki ʻemau ʻofa. Hoa ʻeni Vaʻinga Palu. Tenge au he kau taki ke u lele mai ʻo fakalea. Ko Halaevalu Fononga Vaʻinga Palu. Ko e kiʻi fefine ʻoku ne taki mai e ongo kiʻi fefine tauʻolunga, ko e mokopuna ua ia ʻo ʻUliti Palu. Ko e ʻofefine ʻa Viliami Teki Mausa Palu Lavulo. Ko e tama ia ʻa Mele Liumeitupou Lavulo. Liumeitupou Palu Lavulo. Pea ko e ongo kiʻi fefine tauʻolunga, ko ʻena māfana mai ʻanaua mei he Hala Mangaono. ʻO afe mai he koula Haʻapai pea na aʻu mai ai pē, ke aʻu mai ki he ʻaho. Fakamālō atu Lady Mele Tuʻihaʻangana, pea pehē kia Paku Fakafanua, pehē ki he fahu, Taʻahine Kosina Lauliʻi. ʻAkanesi pea pehē kia Paula. Fakamolemole, ko e kiʻi fefine ngāue pē au ʻa e fāmili, ʻoku ou lele mai he pē Manu Niamone. Meʻa ko e tolonga ʻa Vaʻinga, ko ta ʻio. Meʻa he ʻoku 24/7 ʻene puʻi. Ko e meʻa ʻoku kiʻi ketu ai hoku kiʻi vaʻe taha. Ka neongo ia ʻoku fiefia pē ke fai ha fatongia, ko e tauʻolunga ʻa e fanga mokopuna ʻo Feʻao mo Tēvita Palu Sinia. Ko Tēvita hangē ko e fakahokohoko ʻanenai, ko e siʻisiʻi ia ʻia Lōtima. Pea mahalo ne ʻikai ke aʻu e hisitōlia ʻa e siana Pilitānia ke fakahoko atu, ko ʻenau fiefia, ko e hako nautolu ʻo Kamehameha. Aloha. ʻEnau fiefia he fakamahino ko e hako eni ʻo Kamehameha. Ko ia ʻe moutolu kotoa pē, mali ki Koulo, kui mei Koulo, Haʻano, ko e ongo hingoa ʻoku ou fanongo maʻu pē. Mou fie Haʻano, fie Koulo, fie Haʻapai, fie Fasi-moe-Afi, ko ʻetau fasi eni. Muimui mai hē, ko ʻUliti ē, ko Sesilina ē, ko e mokopuna ʻa ʻUngatea Palu, tama ʻa Sela Lātū, ko e mau taki ʻaupito ē ko Pulotu Palu, kātaki pē ʻAisea mo ʻAlisi. Mau kiʻi kahasi ma Pulotu. Pea ko ia ko e kau fefine, ʻalu pē taimi ʻa e fasi mo e kiʻi tokotokolahi mai e kāinga. Mālō ʻaupito, fakatulou atu. Tā mai leva haʻatau kiʻi fasi naʻa mita lōloa kae toe toʻo poini. Talu mai ni fakapapuna te usi fakaʻatu pē ʻe Halaevalu Fononga Vaʻinga Palu. Talu mai fakapapuna ko Tēvita Palu. ʻApi ko Muimui. ʻO Haʻapai ʻa Koulo ia. ʻApi ia ko Fasikatō, pea ke toa ko Tuakitau. ʻO falala e fakaʻosi kato, ʻi se ʻisa e kau mo Tofua, pili ia ʻo toki e taua, kuo ola ʻa e fanga ʻili futa, nounou e makakolo pua. Ko e fasi ena ko ʻetau netipolo tala. Tala. Tau tavale pē ke tala. He ko au ē ko e talata. Manu siu ʻo uo leva. He ko ʻeku meʻakai ko e fā. Inu hau mo kai laʻā mo ena he ʻi he fisi ʻo e naua. Pea toki hiva mai leva. Tupou Lotoʻaniu. Ko ena ko Unique Palavi ena, tositosi he neti, fiu kita he lau e kai. Ko ena ko Haʻapai Veu ena. Koulo. Lea e loku fatu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki faifekau, he ko e feʻofaʻaki ʻa e kakau. Fasi pē Sila Tuku ki Manono, he faku malingi ʻi Vaʻakolo, ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻo fai he moto, ka faingataʻa pe faingofua, maʻa pai tuku ʻo kaimua. Ka fehuʻi ʻe Futu ko Vuna, pe ʻe kea ʻe kau mapeka, tau tavale pe ʻi ke tala, he ko au ē ko e tangata, ko Manusiu, ko Uoleva, ko siʻeku meʻakai ko e fā, ʻo inu ʻa hau mo Kailaʻa, ko e ngaahi ʻe fisi ʻo e naua, ke lea ē ʻoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi Kalau, tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, he ko e feʻofaʻaki ʻa e kakau. Fasi pē Sila Tuku ʻi Manono, he faku malingi ʻi Vaʻakolo, ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi. Pau pē ko e fakahaka ko ena ʻe Taulonga Ona. Ko Halaevalu fononga vaʻinga palu pē. He lahi naʻe filiʻi ke fuofua. ʻA ena ko e kātoanga naʻa tau fanongo hono fakamatala mai ʻe Monalisa Palu mei Hauaiʻi. Ko e fuofua fai e kātoanga ko ia naʻe kau ʻa Halaevalu Palu mei he ngaahi ʻapiako ʻi he kātoanga ko ia ʻi Fisi. Taʻu 1972. Kei maʻu pē ngaahi tauʻolunga ko ena ʻoku ne fanofano pē ki hono makapuna. Kia koe Nehu e ʻofa. ʻIkai foki ke ta lava taua lālanga. Ka ko e mahino kia au ko e star koe mei he ʻuluaki tokotaha koe mei Maʻufanga. Meʻa ʻe Mele, ke ke lava ki he Tonga Hai he hisitōlia ʻa ko. Ko e tuku atu pē kiʻi Loʻakau ko ē ke toki fai ʻaki haʻo faʻiteliha ho ngaahi ʻotu fatongia. Mālō ʻaupito kāinga mo e fāmili, ʻofa atu. Kei teunga kula pē ʻa Halaevalu. Ko e mau hū atu ki Tonga Hai ko e house captain ia Kava, Kava House, Kulokula. Red forever, forward ever, backward never. Ko ia mou longa meʻa mai foki. Tau kei ʻi he hōtele Tau hoko atu leva ki he tauʻolunga, ko eni tauʻolunga ʻo Kakalasi. Ko eni te nau haʻu ʻo fakalea atu. Ko ia tau kei ʻi he hōtele Dateline pē, tau manatu pē lī ki he ngaahi taimi ko, ngaahi taʻu kuo maliu atu, vanavana ai ke tātā mai ʻa Toloa Filimoehala mo e Old Timers. Ko eni ko e tauʻolunga hoko eni. No. Ko ia ʻe God is good and all the time. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō ʻa e ngaahi faʻahinga. He ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Pea ko e moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. ʻOku ou kole ke fakatulou mo fakatapu atu ʻaki e ngaahi fakataulama kuo ʻosi hono aofaki atu pea mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni. Ko hoku hingoa ko ʻEmele Kakala Siuaki Palu Junior. Ko e taha pē au e ngaahi mokopuna ʻuluaki ʻa Viliami. ʻOku ou fiefia he faingamālie ni ke u kau ʻi hono fakamoʻoni hoʻo aʻusia ho taʻu 80. Fakaʻamu pē ne lava ke mau ʻomi kotoa ke tau kau fakataha he ʻaho ni. ʻOku ʻomi pē ʻa e ʻofa lahi mei Senē, ʻAositelēlia, meia Kefilina and Sione, Haloti and Uluaki Mata and children, ʻAlai Hangamālie, ʻOliveti, Leilani ʻOfeina Hekelesi and Yelena. Sinamoni and Bronte and children, Melea and Meline, and Zaya Charles McKay, Daniela Antelu, Tapaita and Kevini, Kesaia Pua and Hosea and children, Kefilina Siʻi and Anahiva Kakala Junior, Amelia Kaufoʻou, Gardenia, Viliami Sialeʻuvea, and Sioana Filimoeʻunga. ʻOku pehē ʻa e ʻofa lahi. Mei ʻAokalani, Nuʻusila. Mei heʻeku faʻē ʻIlaisane Popua. Mo e toenga ʻeku fanga tehina mo e tuongaʻane. Meia ʻAnalotu, Selina, Peter Davis Junior, William Afualo Vahaʻi, David Smith, Princess Diana Helen Junior, and your fourth great-grandchild, our Prince Joshua. Kou lele mai pē mo Leilani and Papa Feleti, ke mau fakafofongaʻi atu kimoutolu kotoa. Ko e hili pē eni te u fai atu ha kiʻi tauʻolunga maʻau Viliami, pea mo e toenga e kau fakaafe. ʻOku holi ʻa e loto ia ke maʻu ha siliva pe koula. Ka ko e meʻa pango, ko e masiva angoango. ʻIkai ke maʻu ʻe Halotia mo Pitavisi ha meʻa maʻau. Ko e kiʻi tekiteki masiva pē. ʻOatu fakataha pē mo ʻemau ʻofa mo homau loto kotoa maʻau ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu. Ko Kakala Siʻi eni. Sioeli ko Sane. Mālō. Ko Sane. Mei Haʻatoʻu pea mo Haʻapaiveu, Kolopeau, ʻAfea kae mo Tofua. Ko Kakala eni naʻe dux ʻi he Saint Joseph Community College. Ko e taha pē eni e fanga makapuna ko ia ʻo, ʻofa lahi atu ʻa Sane pea mo Sioeli. Ko ena, ʻoku mamata mai pē kau fānau ako ʻa e ʻapiako Saint Joseph Community ʻa Haʻapai, ko homou dux ena. Mahalo ko e fānau ʻe toko tolu ʻa Sane mo Sioeli naʻa nau dux kātoa pē ʻi Saint Joseph Haʻapaiveu. Ko e fakahanga pē ena ʻe Sane. Sane Lavaka, Sane Lavaka Filipoehala. Mālie, mālie ʻaupito e ngaahi kolahanga Kakala. Ngaahi meʻa ʻoku nofo ki Haʻapai e fala, ʻa e paongo, pea ko e teunga pē ia. ʻOfa atu Solunga, ʻe mamata mai ko Makapuna. Pau pē naʻe kau mo Solunga ko akoʻi, ako, ako. Remember e kau loto Kolomotuʻa. Helieta ʻi he tuʻa, palataisi pē mei muʻa. ʻOfa lahi atu Solunga. Ko e maʻimoa e Tuʻi Haʻapai. Tavake ko e Tuʻi Haʻapai. Mālie, pē Haʻapai ia. Pē ʻapi fakanonu ia Haʻatoʻu. ʻIo, Haʻapai veu ia. Mālie, mālie, mālō Sāne Lavaka Palu. ʻEi, ngaahi fakahaka tau manatu kia Malia Losa. Ngaahi fefine talavou ia Haʻatoʻu, ngaahi haka pehē. Fakatau pē fāmili mo e kāinga kotoa, tau kei kau fakataha pē. Ko e Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Ko e tauʻolunga ena Mele Popua. Pea ko hono fanga mokopuna pē te nau mai ʻo fakafofonga atu Viliami mo Neho. Mau ʻofa atu. ʻOsi mau toki aʻu mai. ʻOfa mai fineʻeiki pē ke lava mai. Ko ia pē, mālō. ʻO Letaualunga, ʻo Leafaʻai ʻUmeʻuma. ʻO Letaualunga, ʻo Leafaʻai ʻUmeʻuma. Olioli mālie sese mai ua matangofie. Papalotino, Luisa Mafi. Mafi pē ko e kau ʻōtea, fāmili pē ʻo kau foʻou faʻē. Viliami Palu, kau ai pea mo Loloma. ʻA ia naʻe maʻu hoa ko ē mo ʻAholotu. Ko e kau ʻōtea pē. ʻAi. Mali ko Soni Maliu. ʻO ia. Kei huni pē lolo. Tulou. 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 Tapu. Pea mo sina aliʻi. Pea tapu mo Nikolasi Paku Fakafanua. Tapu mo Lady Mele Fakafanua Tuʻikihaʻangana. Pea pehē ki he kau faifekau mo e kāinga ʻeiki ʻo Viliami he efiafi ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ʻo e hoa ʻofaʻanga ʻo Viliami Palu. Pea fakamolemoleʻi ange kimautolu naʻa ʻi ai ha lea ʻe mahehei, pe ngali hohaʻa homau leʻo, ka mou fakamolemole. Kuo mole atu ʻa e ngaahi faʻē mo e ngaahi kui naʻa nau fai homau fatongia. Pea ko e toe pē ʻa fānau. Pea ʻoku meaʻi pē ʻe Siumafoaʻuta, ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻoku mau kakau mai mei he vahanoa. Koeʻuhi pē ko ʻemau ʻofa mai ki Faʻitoka, ki Vakataumai, mo hono ʻea mokomoko, pea pehē ki he Funga Faua. Nikolasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga hoʻo finemātuʻa masiva. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻa maʻu ke fakalangilangi e ʻaho ʻo e tangata ko Viliami Palu. Pea ko e kiʻi sōkē ʻoku teu ke fai, ko e fanga faʻē masiva mo e fanga tokoua ʻo Nehusita Filimoehala Palu, ke mau fai atu ha tauʻolunga, pe ʻe anga fēfē, fakamolemole, pea fakamolemoleʻi ange kimautolu tuʻa ʻofa. Fakamolemole. Ko ia, naʻa mou meʻa mai pē ki heʻetau Pakatoka taʻu 80. Ko Filofiaki. Tokoua ena Kasena Nehu, lava mai mei ʻAmelika Lahi. Nehusita, ʻalu ki he tangata ʻaho. Ko Nehusita siʻi ena. Seniti pē taha Viliami. Mālō. ko e kau tauʻolunga Nehu. Nehu ko e taʻahine ʻa Saimone mo Uenita. Nehu ne fai fatongia ʻi he pangikē BSP. Kau hiko ena ko Kuini Sālote. Kau pē naʻe seni mai pē ʻe Mansiu mei Nuʻusila ʻa e foʻi fakahaka ko ia ke haka ʻaki ʻe Nehu. Naʻe ko Maʻata. Paku Fakafanua. Ko ena ko Nehu ena ko e faiako tauʻolunga ia ʻa e Youngest Close. Taimi ʻo Mansiu, ko ena, fano e peke ʻi he hako tupu ko ena kia Nehu. Mālie Nehu. Mālie. Mālō. ʻOku ou tui ko e lukuluku haka ʻa Laufā pea mo Mansiu. Toe topo ange ngaahi fakahaka ia. Laku haka ko ē ʻa Nehu Sitasi. Kei talitali pē fāmili mo e kāinga kotoa. Tau kei. Tulou atu. Taimi ni mau pule mautolu e hōtele Tanoa, Dateline. Kau atu he fiefia. Hono maʻalali ʻo e tauhi lelei kuo fai mai mei ʻitāniti. Lave monū ai ʻa e tamai ko eni. Ko ʻeku fokoutua atu. Muimui folau mai he tuʻa ʻo e tangataʻeiki faifekau sea ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo e kakai Tonga Nuʻusila, ʻa ē ʻoku ʻilo ko e Upper Room. Kau mau heni, kau mo e tangataʻeiki faifekau Simione Lomutei, kau mai Viliami Palu mei Nuʻusila. Viliami ke ko fakahoko atu pē kiate koe ʻa e pōpoaki ʻofa. Pea mei he houʻeiki ma Nikolasi Pakufafanua. Kau mai ʻa e tuʻunga mātuʻa ʻoku fakafua ʻa e lotu pea mei Aotearoa. ʻIkai ke ha meʻa ia ʻe moʻua, ha lea ke moʻua. ke fakahoungaʻaki ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻo e fua fatongia pea mo e kaungā toho palau ʻoku fai pea mei Aotearoa. Kiʻi sila masiva eni. ʻIkai ke sivaʻu e kiʻi siva, e kiʻi sila ia. Kae tuku muʻa ke fakakakano atu ʻaki ʻa ʻemau ʻofa pea mo e koloa naʻe tō pea mei he tangataʻeiki faifekau, ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e hala fononga. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, kau manihusita, pea pehē ki he tangataʻeiki faifekau kia ʻAmipeleasi, pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Talamonū atu. Tauange pea mo e ʻOtua ko ia ʻoku ʻoʻona e maama, ke ne fakaulo mai hono fofonga. Tauange pea mo e ʻOtua ko ē ʻoku ne tauhiʻi koe, ke ne kei tuʻu tafaʻaki ʻo fakakoloa hoʻo fononga. Pea tauange mo e ʻOtua ko ia ʻoku ʻoʻona ʻa e ʻofa, ke kei ʻaofia hoʻo fononga ʻaki ʻene ʻaloʻofa. Pea mo e ʻOtua ko ia ʻo e melino, ke kei muʻomuʻa pē ʻo tataki ʻo fakamonūʻia ʻa e fononga ʻoku fakakoloa ʻaki e loto fale ʻo e fāmili, kae taʻimālie ʻa e fungavaka ʻo e siasi. ʻOfa atu pea leveleva e fakahohaʻa. DJ, tā mai pē muʻa e fasi ʻoku nofo ʻa Viliami ʻo fakaʻamu ki ai, ʻa e fasi ʻo e funga toloa. Mālō. ʻA ia. Viliami Palu, birthday boy mei Nuʻusila. Nau talu mai. Paku ena ʻoku ne meʻa hifo. Tuku hono sea mo hono masani. Ko e kau Nuʻusila, pau siasi pē ʻa Paku mo Viliami Nuʻusila. Meʻa mai ko hoa eni ʻoku ne maʻu e fiefia. Taʻalunga Nuʻusila. Playfair Blue. Playfair Blue. Tau hoko atu leva heni ki he tauʻolunga e matua fafine ʻo Viliami Palu, ʻe fakahoko atu ʻe Seniolita. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Pea kole pē ke fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu ʻi he feohiʻanga fiefia pea mo kelesiʻia ʻo e efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ki he kiʻi finemotuʻa ko eni ke hao atu e kiʻi pōpao mei he maka ko Feleʻunga, vai ko Faʻatoto, ʻo vava ko Longo mo e Loto. Pea ʻikai ke toe fakamatala he kuo ongoongaʻa e ʻaho meʻa houʻeiki, ngaahi lima ʻuloloa. Fanounou atu pē, ko e fakahoko atu pē e kiʻi tauʻolunga, ko e fakafiefia pē, kau pē ʻi he maʻalali, pea mo e fakahikihiki ʻOtua, ʻi he fuʻu koloa, pea mo e tāpuaki fungani ʻo e moʻui, kuo ne fakaʻinasi ʻaki ʻa e kui, pea mo e tamai ko eni kiate kimautolu, ka ko e taʻokete kia Taniela Musele Palu, kuo ne mamaʻo atu, Sione Vaitohi Palu, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu, Faifekau ʻAlifeleti Sālesi Makei Palu, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Pehē foki ki he ngaahi tuofāfine, kia ʻEmeline ʻAkolotu Palu Shamkol, kuo ne mamaʻo atu. Pea pehē foki kia ʻAna Fifita Falemei Sulunga, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Pea mo e siʻisiʻi taha, ko ʻAmelia Kaufoʻou Junior, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Neongo ʻa e ngali maʻuloloa e ʻaho, tuku pē muʻa ke mau hao atu pē ʻa e ngaahi tehina ʻo Viliami Uelinitoni Palu, kae ʻumaʻā ʻa siʻono ngaahi tuofāfine. Pea ʻikai ke u toe fakamatala atu homau masiva, kuo mou ʻosi meaʻi lelei pē. Viliami? Ke ʻosi meaʻi pē, ke ʻosi ʻilo lelei pē, fakamolemole atu. Ke ʻosi laveʻi lelei pē ʻa e masivesiva ʻoku ʻi ai ho ngaahi tehina, kae ʻumaʻā ho ngaahi tuofāfine. Seniorita. Mau ʻi heni pē ke fakafiefiaʻi koe ʻi ho ʻaho, ko e kau pē ʻi he kaungā maʻalali ʻa e fuʻu koloa fungani, pea mo e tāpuaki kuo fakaʻinasi ʻaki hoʻo moʻui ʻe he ʻOtua, ʻo tau ʻinasi ai mo fakafiefia he ʻaho ni. Ngata e lea he kuo lōloa, ka te mau, ko e kau tauʻolunga, ʻoku nau fiefia pē ke kau mai. ʻAtu e kiʻi tauʻolunga fakatonga, hoko atu ai ki he kau teine Samoa, fakaʻosi ʻaki e kiʻi tauʻolunga masiva pē, ho ngaahi tehina kae ʻumaʻā ho ngaahi tuofāfine, ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, tuʻa ʻofa atu. ʻIo. Kole atu pē ke toʻo mai e kiʻi tekiteki. ʻOku ua ʻa e kiʻi tauʻolunga. ʻOmai e kiʻi tekiteki ko ē ki he tangata ʻo e ʻaho. Fānau mo e fanga makapuna, siʻisiʻi ia Viliami. ʻA Musele Palu kuo ne ʻosi tō tau he hala fononga. Loʻofine Seniorita ʻo ne Pea mo e kiʻi tekiteki ʻe taha ʻomai pē ia, maʻa e hoa ʻofaʻanga ʻo Viliami Uelinitoni Palu, Nefisita Filimoehala Palu. ʻOfa atu. ʻOne Mato, ko e toki fakafolau mai fefine tauʻolunga ko ena mei ʻEua, fakafonua mei ʻEua. Fanga makapuna ena ʻo Pinela Musele ʻa Seniorita ko ʻene fanga makapuna ena. Nau fakahoko e fakameʻite ki he birthday boy. Matafi ʻe Tonga ʻi he langi maʻa, kau ʻupe au he kakala, pala mo hokoi ko ho tokaʻanga, Senileta ko Sialeta. ngaahi fasi ʻo Kolomotuʻa. Loto Kolomotuʻa. ʻOku pē taimi ko Tevita Palu. Toki haʻu e uike he lala e feʻauhi taʻalonga, Miss Teen, mo e meʻa. ʻOsi mamata tatau leva, ʻikai taʻalunga lelei ko eni. ʻA e kau leka, kau kiʻi tamaiki fefine ʻeiki fakaofo. Mālō. Ko e 87.5 FM, Broadcom Broadcasting, Facebook ʻa ia. ʻOku mau lolotonga ʻi he hōtele Tānoa, ʻa eni hōtele Dateline. Mo e ngaahi taʻalunga pē ʻoku kei meʻa pē eni faafe Falalangi. Tamasiʻi ko Paku Fafanua, taʻahine ko Sina Lauliʻi. Pea ki he fāmili ʻeiki ʻo Viliami, ʻAnganesi, Lutui Makaufaki, Kilifi Heimuli, Paula Havea. Liliu malu mai ʻo pesepesenga mai e lesa vili. Kamata leva fakamāpuna eni ʻo Viliami eni. Naʻa ku ō mei Nuʻusila. Tino ʻamaniti. Saumaleu malu pē ni ʻangelu ʻe longo ʻi hoʻo tino. Viliami mo Nehu, mo Nehu Sita. Fili mo Hala Palu. ʻO Iesu Keliso. ʻOi se ʻa ʻo se hisi, ʻoi se ʻa ʻo se hisi, se ʻi sau fai mai. ʻOi leanga ʻo ʻita. ʻOi leanga ʻo ʻita, ʻoi leanga ʻo ʻita, lea ʻo fia ʻau ai. ʻOi se ʻa ʻo se hisi. ʻOi se ʻa ʻo se hisi, ʻoi se ʻa ʻo se hisi, se ʻi sau fai mai. ʻOi leanga ʻo ʻita. ʻOi leanga ʻo ʻita, ʻoi leanga ʻo ʻita, lea ʻo fia ʻau ai. Siva ia masisi ʻo nima, pese fiefia ʻi ona viʻinga, le faʻaola tanga ua ia ʻaumai, faʻafetaʻi Iesu ʻi lou ʻalofa. ʻO te pese mafaʻa neʻeneʻe tautau pea lou silisili ʻese le mana meʻa ʻoe. Tumau pea ʻoe lau matai. ʻAua ʻo ia ua mafua ai, le mafutanga lenei ua fai tatou fiafia, ʻia Iesu ʻo faʻatasi mai. ʻIa Patilima maʻe seʻeseʻe mai lau siva. ʻE matangofie latou ʻa faʻaolaʻina. Ua sui ʻenei ole olanga. Ua siva ʻenei faʻaleaʻanga ua fiafia. Iesu ʻi lau faʻaolatanga. Siva laʻi ʻa masisio ma pese fiafia ʻi ona viʻinga. Le faʻaolatanga ua ia ʻaumai. Faʻafetaʻi Iesu ʻi lou ʻalofa. ʻO te pese mafaʻa neʻeneʻe tautau pea lou silisili ʻese le mana meʻa ʻoe. Tumau pea ʻoe lau pele. Sauia. Siva laʻi ʻa masisio lima. Pese fiafia ʻi ona viʻinga. Le faʻaolatanga ua ia ʻaumai. Faʻafetaʻi Iesu ʻi lou ʻalofa. ʻO te pese mafaʻa neʻeneʻe tautau pea lou silisili ʻese le mana meʻa ʻoe. Tumau pea ʻoe lau pele. Mālō. Kātaki fakamolemole ko e tauʻolunga eni ia ʻa Lōtima Nikolasi Palu Pomeʻe mo Sione Naniumotu Pomeʻe. Ko ia ʻi he taimi ni hoko atu e kau fakameʻite. Fanga makapuna eni ʻo Viliami. ʻIa ka. Langa e manatu kia Neusita mo e youngest floor show ʻa Maʻufanga ne nau faʻa tā maʻu pē he hōtele ko eni. Ko ʻenau toe fakamoʻui mai he fanga makapuna ko eni ʻo Viliami pea mo Nehu. Fatongia. Kakala. Mei he siʻisiʻi taha, ko Manusiu ia, pea mo ʻene kiʻi fānau, ko Lōtima Nikolasi Palu Pomeʻe, pea mo Sione Naʻaniumotu Pomeʻe. ʻOku fiefia pē hangē pē ko ia Nikolasi Paku Fakafanua, kae ʻumaʻā e Toketā Kilifi, kae ʻumaʻā e Taʻahine ko Sina Lauliʻi, ko Lōtima foki ne lele mai he taʻu kuo ʻosi ko e fie hū ki Toloa. Pea neongo naʻe ʻikai ke ngofua ʻi Toloa e ʻulu lōloa, ka naʻe ʻi ai e kiʻi fatongia naʻa ne fakakaungātāmaki ai ko e faiva. Pea ʻikai ke lava ʻo kosi hono ʻulu. Kae maumau lao ai ʻa e Palesiteni ʻa Mako, pea mo e Puleako Taniela Manofetoa. ʻOku kei moʻua pē ʻa Lōtima pea ʻikai toe ʻosi ʻene moʻua ʻana ki Toloa. Ko ia ai ko e kiʻi tekiteki masiva. ʻOku loto pē ʻa Lōtima ke ʻave hono kiʻi tekiteki maʻa Taniela Manofetoa. Ke kiʻi makonga atu e moʻua. Pea ko e kiʻi tekiteki ʻo Sione Naʻaniumotu, ʻoku kole mai mo Lōtima ke siʻi ʻave pē maʻa Sāmiu, maʻa e faifekau. Mālō ko e toki ʻosi ʻaupito ia e moʻua ʻi Toloa. Tuʻa ʻofa. Mo Tonga meʻa mai ko Lōtima Palu eni. Channel Fire. ʻOku tau monūʻia tautolu ʻi Tonga ni ko Nuʻusila nau feteketeke ke nau ko Channel Fire. Ko eni, taha e fanga makapuna ko eni ʻo Viliami Palu. Ko ia mo Sione Pomeʻe, ko hono tokoua pē, ko hono cousin pē, naʻa fakahoko atu ʻa e fakameʻite ko eni kia Viliami Palu ʻi he taimi ni. Pea mo e houʻeiki pē kia Paku pea mo Maʻata. Sina Lauliʻi. General Fire pea mo Sione Pomeʻe. Mou sio mai ʻa moutolu ko eni ʻi Tonga ni mei muli. Lau homau monū ʻemau hū taʻetotongi ke sou ʻa e fuʻu celebrity ko eni ko General Fire. Kei maʻu pē ngaahi tengo matou ako foki ʻi Nuʻusila ia, ʻenau feʻauhi fakataha ʻo e kau faiva faka-Tonga. Talitali fiefia e fāmili mo e kāinga kotoa, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Hōtele Tānoa, ka ko e Hōtele Dateline. Fred Molani ʻi ʻAositelēlia. Hina Kauea, ʻAositelēlia. Mo Tēvisi. Mālie, mālie. ʻOku tau laki tautolu eni. Mite lōloa show ia ʻa e fuʻu celebrity ko ena General Fire. Matu ko muli ia ko eni. ʻAsi pē nautolu. Kae ʻasi muli. ʻO Satumonge. Ko e cousin pē ia ʻo tangataʻeiki ʻa Lōtima, ʻa General Fire. King's College, Wesley College. ʻAkanesi Lutui Makaufaka. Toketā. Mālie, mālie. Ko e fuʻu meʻaʻofa lahi ia ʻa General Fire ke. Kuo sio ko e miniti eni ia ʻe 8 ʻene. Kau star pē foki ʻa Sky Haʻa pē. Mo Tēvisi mo e fānau. Lopeti Palu, MC. Kātaki fakamolemole. Te liliu mai polokalama. Ke lea atu ʻa Tema Mula. Kae ʻoku ou nofonofo hē, ʻoku ou fakasio ʻoku ʻikai ke tokanga mai kau meʻa ia ki he ongo fefine iiki. kia ʻAna Manoa pea mo ʻElenoa Palu. ʻElenoa Palu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ʻikai ke u poto au he lea ka ʻoku ou pehē pē ʻoku ou fiefia, he ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻiloʻi ko Viliami naʻe ʻofa taha pē ai ʻeku faʻē. He naʻe haʻu ki ʻAositelēlia, naʻe nofo pē mo ʻeku fineʻeiki. Pea lata Viliami ʻi ʻAositelēlia, kae fekau ʻe heʻeku fineʻeiki, foki kia Nehu ʻo ʻomai ke tauhi koe. Pea fakamālō lahi atu Nehu ʻi hoʻo tauhi kuo fai ki he tuongaʻane ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu Viliami he ngaahi meʻa kotoa pē kuo hoko ke hanga pē ʻo fakalangilangiʻi kimautolu. Ka ʻoku ʻikai ke kau ia he lea ko eni, ko e kiʻi māfana pē eni ia ʻa e ongo meʻa fefine ko ʻAna pea mo ʻElenoa. Ke fai atu pē hana kiʻi tauʻolunga ke fakafiefiaʻi ʻaki ʻa e tama faiʻaho. Pea ko e kiʻi mokopuna pē eni ʻo ʻAna ʻoku ʻai ke tauʻolunga. Pea kapau ko hano pale pea ne ʻave pē kia Nehu. Pea ko e ʻaho ni foki ʻe pule foki e kau meʻa fefine. ʻE kātaki mai pē fahu, ko ʻeku fahu foki ko ʻAkanesi, pea ʻe tulāfale leva ʻa e fakapotu. Pea ko e fanga mokopuna kotoa pē kau meʻa tangata mou kātaki ke mou toe lava mai pē ki loto ke fai e tauʻolunga ʻa e ongo finemātuʻa fefine ʻi he efiafi ni. Pea ko e fasi e kiʻi fefine tauʻolunga ko e faʻu ia ʻa e hoa ʻo ʻAna. Ko e Playfair Blue. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu, houʻeiki, hoʻomou kei meʻa hena ke fakalangilangiʻi ʻa e tuongaʻane ko eni mo e ʻaho fakafiefia moʻoni kia kimautolu ʻene aʻusia hono taʻu 80 he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu kotoa. Mālō. Pea Blue. ʻA ia, talu e fānau makapuna ʻAna Manoa. Ko ena ko Tata Matea. Heti Mikuni. Samiu, Samiu Fonua. Ko ena Paula Vea. Poupou pē ki hono hoa Palu. ai e kau ʻofa lahi atu ki he kau mamata mai mei Toula, mei Vavaʻu, ʻofa lahi atu kia moutolu mei Toula. ʻAli. Ngaahi fakameʻite taimi ni ko e fakamakapuna fānau ʻa ko ʻa birthday boy. Peliasi, mo Telewini, mo Tevisi, mo e fānau. Mālō. Ko ia, mou toe meʻa mai foki, tau kei ʻi he hōtele. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻAmipeliasi. Tulou atu pea mo e tala fakatapu kakato e ʻaho. Viliami, faifekau. Kae talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae fakaʻefiʻefi atu muʻa e kiʻi sangasanga ko eni. Tapu atu ki he houʻeiki, ʻoua e fahu ʻo e ʻaho ko eni. Tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo e fāmili ʻoku fai hono fakaʻapaʻapaʻia. ʻA ko e langilangiʻanga e nofo ʻa kāinga. ʻE pehē ki he kau tangataʻeiki mo e siʻi kau fineʻeiki faifekau, tau kau fakataha heni. Tā e faingamālie ko eni ke hao atu e kiʻi fatongia ni ko e konga pē ia e talamonū mo e ʻofa kia Viliami e makamaile ko eni kuo ne aʻusia. Talu e mahino ʻemau fekalei mai ki Tonga ni mo ʻeku fehuʻi pē pe ko e hā naʻe ʻikai ke mau fokoutua pē ai ʻi Aotearoa. Fai pē haʻamau kiʻi maʻalali fakalotofale pē ʻoku ʻi ai pē konga ai e fāmili. Kae mahino pē ʻoku loto ʻemau tangataʻeiki ke haʻu ki Tonga ni ki he fāmili. ʻOku laveʻi pē ʻe te mau lele mai ʻo fakaongosiaʻi houʻeiki, ʻoua e fāmili hono kātoa. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou laveʻi lelei ko e vakai atu ʻemau tangataʻeiki ki homou ngaahi fofonga, ko e kakato ia e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau fiefia, fakafetaʻi, fakamālō atu ʻo hangē ko e lea kuo fai ʻemau tangataʻeiki ʻe Toketā Taniela Palu. Fakamālō atu kiate kimoutolu hono kātoa. ʻI tuʻunga finemātuʻa ko eni, ko e fakalangilangiʻi pē ʻaho ni, fiefia, loto pē ke fai haʻanau kiʻi tauʻolunga pea maʻa ʻenau kui ʻi he taʻu mahuʻinga ko eni kuo ne aʻusia. ʻAi, tuku muʻa ke fakahoko atu pē kiʻi fatongia ni. ʻE fika ʻuluaki ko e ʻofefine ʻo Hinakauea, ʻe kātaki pē kae lava atu kia Lady Tuihaʻangana ke fai atu ki ai ha fakalaulaunoa, ʻa Vika. Ko e kiʻi ʻofefine taha ko ē ko ʻEmeline, ʻoku ui kia fakahingoa ki he hingoa ʻeiki e fāmili ko ʻEmeline. ʻE lava mai ki heni kia Temaleti. Ko e kiʻi ʻofefine ko ē ʻoku mou ʻosi meaʻi naʻe fakahingoa ia kia Fālute. Kau ia he hingoa ʻiloa heʻetau fāmili. ʻOku kiʻi ʻofefine ia ko ē naʻe u fakahingoa ʻe au kia Fālute. Ko hono hingoa ia ko Pilimilose Fālute ʻo Tonga Palu. ʻO ia ʻoku kole atu Kole atu ke ke lava atu ki he Ombudsman ʻo fakalāngilangiʻi ʻeku meʻa fuoloa heni. Ko e pale ʻo Fālute, pale ʻo Fālute, naʻe foaki ki he Minisitā Mālōlō, kia ʻAlisi Afeaki. Tamoepeau. Ko e foaki pē ʻe ʻAlisi. ʻOfefine fakamuimui, ko e hoa ia ʻo Mafoha. ʻO hangē faingamālie ko ia maʻa e faʻē huki e ʻaho ni. ʻO mālō atu hoʻo, mālō ʻaupito. Pea ange mai naʻe lahi hoku ivi kae fakakakato atu ka ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō kiate kimoutolu hono kātoa. ʻE tā mai ʻemau fasi ki tuʻunga finemātuʻa ko eni ke fai hanau kiʻi tauʻolunga. ʻAmeliasi, Faifekau ʻAmeliasi Palu. Tulou mo e ngaahi kakalafua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakalafua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa puna ʻe ʻIkalehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu mo ʻo muʻa, taʻalo ki he lomolomo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo Kamalu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Ko ena ko e fakameʻite taimi ni, ʻa pene fakamatala pē Faifekau ʻAmeliasi. ʻA e foha lahi ʻo birthday boy ʻa Viliami, ko ʻEmeline, lolotonga tauʻolunga he taimi ni. Ko ʻEva ʻo Kamalu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. ʻiate au ke talaki. Kuo kapa, kuo kapa puna e ʻIkale hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. Lotu muʻomuʻa, taʻalo ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, kuo huni e lolo ʻa Halaevalu. Kuo kapa, kuo kapa puna e ʻIkale hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. Lotu muʻomuʻa, taʻalo ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, kuo huni e lolo ʻa Halaevalu. Mālō. Ta hoko atu ki he tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia Taiana Heleni mo Fehokomanu, mo ʻena fānau. Holo pē hoʻomou meʻa ʻe Paku Fafanu pē kia Sina Lauliʻi pea mo Maʻata. ʻAkanesi pea mo Kilifi. Toe fakalaulaunoa pē ʻa e finemātuʻa mei tahi. Ko ʻetau nofo ni ko ʻetau fakafāmili. Ko e ongo meʻa maumau fāmili. Fehokomanu mo Heleni. Ko ʻete fakafofongaʻi atu. ʻE mautolu kātoa, ʻilo pē ʻe Taniela, ʻilo kātoa ʻe Halaevalu, ʻilo kātoa ʻe ʻAkanesi. Anga ʻetau tuʻu ko e Heti pea mo Ungatea. Pea mo Mary mei loto Haʻano. Teuteu, punou. Ko ia kātaki ke toe tekiteki, ʻave kia Neusita. ʻOi. Mālō ʻAlisi, ʻAisea, Sāmiu, mo e maʻu taʻahine mei Haʻano. ʻAki ko e lau ko ʻetau fakafāmili. DJ, take it away, tau ʻeveʻeva hē ki māmani fuli pē, ʻoku pehē ʻo Lupe Pau, ʻoku tau takai atu hē Niuafoʻou, Niuatoputapu, pehē mai ki Tongaleleka, pehē mai ki Haʻatoʻu, Haʻano. Pehē atu ki he funga fonua ki ʻEua. Mālō. Fakatapu mo e makamaile, kuo u fanongo ki he hake. Ko e hiku leʻo ʻo e laione, Mālō. Mālō tau meimei ʻosi. Tau meimei ki taʻolunga ʻe valu. Taʻolunga hoko, taʻolunga ia Kakala mo Kahili mo e fānau. Fakatulou atu, fakamolemole atu pē ki he haʻofanga. Tapu ange hē mo houʻeiki, he toutou fakahohaʻasi kimoutolu. Ka ko e ʻaho eni ia ko e ʻaho fiefia. Ko e kiʻi talaloto nounou pē ki he tangataʻeiki ko eni. Ko au ʻa e lahi taha ʻi he fānau ʻe toko ono. Haʻu lele mai he taʻu kuo ʻosi he konifelenisi. Pea u fakakaukau loto pē, ʻe taʻu 80 e tangataʻeiki he taʻu kahaʻu. Fai fakalongolongo pē ʻeku teuteu. Tangataʻeiki mahamahaki. Kae fai pē ʻeku lotu, kae ʻumaʻā e faifekau mo e toenga e fānau ki he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ia ke fakasiʻisiʻi. ʻa e tauhi ʻa Sihova kuo fai mai ʻe he tamai ko eni. Fua fatongia kimuʻa pea lele atu ki Nuʻusila he 70 tupu, ko e feinga maʻa e fānau. Ka naʻe fai fatongia pē he fonua ʻo Tupou, ka ko ʻemau aʻusia e ʻaho ko eni, moʻoni e lau ʻa e folofola. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō ʻa e ngaahi faʻahinga. He ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Pea ko e moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. Mau ʻofa atu Viliami. Ko e fua fatongia he ʻikai pē toe ʻosi. Ko e kiʻi tekiteki masiva. ʻOku ʻi heni e foha ʻo e siʻisiʻi taha he tuofāfine ʻo Siale ʻUvea Palu. Ko Vaini Fīnau. Kole atu, toʻo atu muʻa e kiʻi tekiteki masiva ʻo e kiʻi tauʻolunga ko eni maʻa Vaini pea mo ʻElenoa Junior. Tuʻa ʻofa. Ko e ʻEsi ʻo Sālote, ʻEsi ʻo Sālote, ʻEkelesia Manuefetoa. Ko e kiʻi ʻofefine ia ʻo Kahili mei ʻEsi ʻo Sālote. Pea mo Kakala mei ʻEsi pē ʻo Sālote, hangē ko ia naʻa nau fakataʻaki, ko e fakafāmili eni. ʻOku ʻangeʻange tama he taʻahine. ʻAngeʻange ʻa Fehoko mo Hēleni ʻia Kahili pea mo Kakala. ʻO tau e ngaahi talunga ʻo Kolomotuʻa, ʻoku ou tui pē au. Lau sio pē ʻa Kakala he hiko ko ē, kau hiko ko ē ʻa Kuini Sālote. Fuofua kau moʻua. Ka ʻoku ou tui pē au kei pauaʻi mai pē ʻe Manusiu ia mei Nuʻusila, ngaahi kau tauʻolunga ko eni. Pea ko e akoʻi kātoa pē ʻe Manusiu ʻi Nuʻusila. Mix ʻa e fakafononga mai ko eni, holonga ko eni, ʻa e hiva mai ko ē, tama fakava ʻa e kava. Ko Kahili ia mei Holonga. Ko Ika ia mo Taumālolo. Ko hono mix pē ngaahi fakahā ʻa Manusiu mo e ngaahi fata mai ko ē ngaahi, ʻa e kau holonga ko eni taumafa kava ki Pangai. Kātoanga ko eni ʻa Viliami. ʻA e ʻaso hono fakalāngilangiʻi ʻa Fālute. ʻA Fālute, fefine. ʻIa, hono fakapaleʻi mo. Ka meʻa mālie ia, ko e muli lōua ʻa Kingi pea mo nautolu e fānau ʻa meʻa. Tonu pē ke siʻi ʻave kia Tuʻiano. Nehu Sita ē. Mālie, mālie ʻaupito e Iglesias Manefetoa. Mālō. Mālō. Tau hoko atu ki he polokalama hoko. Fakaafeʻi atu ʻa ʻEiki Nikolasi Paku-Fakafanua, ʻene meʻa mai ʻo fakakoloa e ʻaho. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakatapu atu ki he Tolu-Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Fakatapu heni kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. Paku-Fakafanua. Fakatapu atu ki he faifekau, Faifekau Vaafupalu, Poalotu. Fakatapu atu heni ki he tangata ʻo e ʻaho, ʻa ia ʻoku tau heni ai, Viliami Palu. Fakatapu atu heni ki he fāmili Palu. Fakatapu atu heni ki he fāmili Filimoehala. Pea u fakatapu atu heni ki heʻeku siasi mei Aotearoa. Mālō hoʻomou lava mai. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni kia moutolu hono kātoa. ʻOku ou fanongo pē he ʻulu ʻanenai. Ko e moʻoni ko e fāmili Palu, ko e fāmili poto. Nau toketā, nau lotu. Ka ʻoku mahalo ʻoku sai ange pē lotu ia ʻa Viliami. He kau toketā ko ena mo e kau faifekau ko ena. He naʻa nau ʻosi nautolu he mate naʻe ʻikai ke nau ʻalu nautolu 80. ʻA ia ko e moʻui fuoloa ʻa Viliami ia, ko ʻene mali mai ʻanenai ki he hala Tuʻutonga. Pea ko mautolu pē ia he hala Tuʻutonga, moʻoni pē, tonu pē ke moʻui fuoloa. He ko mautolu, ʻoku kamata e meʻa kātoa. Mautolu ko e hifo mo e hake. Pea ko e meʻa lelei kotokotoa pē ʻi māmani, ʻe ʻuluaki maʻu ia ʻi Maʻufanga. Pea mahalo toki ʻosi e uike ʻe taha toki aʻu atu ki Sopu mo Kolomotuʻa. Pea mou toki tui moutolu Sopu mo Kolomotuʻa, ʻosi taʻeoli ia ki Maʻufanga. Mou haʻu moutolu hiva mai ʻū meʻa motuʻa. Mau ʻosi ʻalu mautolu he meʻa hoko. Kae kehe, maʻu loloa ʻaho ni pea ʻoku ou fiefia pē ke fakamālōʻia atu kimoutolu hono kātoa. ʻA e tuku hifo homou taimi mo homou moʻua kehekehe, ka mou lava mai ke tau kaungā fakataha mo e motuʻa ni hono fakafiefiaʻi e taʻu 80 ʻo Viliami. Lahi foki e kakai ʻoku nau pehē ko ʻeku tuʻu pē au ia lea ko Nehu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻema konga mo Viliami. Ka ʻoku longolongo pē ʻa Viliami. Pea ʻoku ou fiefia pē au ia ai ko e ke ʻai au ke ma fuʻu vāofi mo Viliami. ʻAi pē au ke vāofi pē au mo Nehu, ko Nehu. Ko Viliami ʻoku ou tamai ʻaki. Pea ko Nehu ʻoku ou tuofefine ʻaki. Pea tuku pē au ke pule tuofefine. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu hono kātoa. Talamonū atu ki he tangata faiʻaho. ʻOku ou ʻilo pē mahalo ʻoku toe ha taʻu ʻe 10, ha taʻu ʻe 20. ʻA ia ʻoku ou fetukuaki pē ʻeku lea, ʻa Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai ke u masiva. Pea ko ʻeku pōpoaki ʻofa atu pē ia kia koe Viliami. Leveleva e lea, ʻofa atu kia moutolu kātoa. Mālō. Tau hoko mai heni ko e faiva fakaʻosi eni. Ko e faiva eni ʻo e fanga mokopuna. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e taki, ko General Fire, Lōtima Palu Pomeʻe, mo Sione na Niumotu Pomeʻe mo Viliami Manuofetoa Junior, Taniela Musele Palu Junior, mo Nafetalai Fekita Palu, Saimone Manuofetoa. Peti, MC Lopeti Palu. ʻA ia ko e faiva fakaʻosi eni. Toe fakaafeʻi mai General Fire. General Fire eni, toe lava mai mo ʻene fanga tokoua pē, ko e fakamapuna pē ia, birthday boy. Fai ʻenau fakameʻite. Kei meʻa hena Paku Fakafanua pehē kia Sina Lauli. Ko Mele. Pehē kia Mele Tuihangana. Pea mo Teison Palu. ʻAkanesi. Lutui Makaupaki, Kilifi, Heimuli. Kātoa, kātoa e fāmili. ʻOku mau puleʻi mautolu e hōtele Tanoa ʻi he pō ni. Birthday boy ena. Manatu melie ʻa Viliami ni, taimi ni kei ngāue he ʻuhila. Kole DJ ke taaʻi tō ua mo ʻenau fasi, ʻenau fakaʻosi. Mālō. Toe kau mai ena, fanga tokoua ena ʻo General Fire, Lōtima. Ena ko Mele Tuihangana. Kau Kelefi. Mālie, mālie, mālie. Kamane tutuku Laumea ʻi Youngest Floor Show. Naʻe siʻi akohi ʻe Nehu mo Kamipeli Hōtele Dateline. Laufā mo Matiu Kakala. Ko ia ko e fakaʻosiʻosi eni e kātoanga fiefia makamaile ʻo Viliami Palu. Fakaʻosiʻosi ʻo ʻetau polokalama. Ka ʻoku ou kole ki he faifekau, Toketā Maʻafu Tuʻitonga Palu, ke ne fakamāʻopoʻopo mo fai ʻetau lotu tuku. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki. ʻOku ou tui kuo māʻuloloa ʻetau kātoanga he efiafi ni. Ka kuo tau hotau langi. Pea tau fiefia lahi ʻaupito ʻaupito, moʻoni ʻaupito. Neongo ko ʻetau fakataha mai koeʻuhi ko e taʻu 80 ʻo Viliami. Ka ʻoku hangē pē eni haʻatau fakataha fakafāmili ai pē. Tau fiefia he felongoaki, fiefia ʻaupito he laveʻi atu e ngaahi kupu e fāmili, ʻoku ʻi ai ange foki e houʻeiki. ʻOku fakatotolo hake ʻo ʻilo tā ko ē ʻoku tau fehokotaki kotoa pē. Pea ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu pē fakamālō fakalūkufua atu pē kiate kimoutolu kotoa. Fakamālō kia Kakala mo ʻAmipeliasi mo kinautolu naʻe fokotuʻutuʻu e polokalama lelei ʻo e efiafi ni. Fakatauange muʻa mo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fai hoʻomou fakakaukaua, ʻo tataki kitautolu, ngaahi folofola kuo tau fanongoa ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke u ʻamanaki ʻoku maʻu he houʻeiki e folofola, nofo vale he folofola ʻoku ke tuku mai Paku, mālō ʻaupito. Folofola ko eni hoko pē ko ha fakahinohino hala ki he tangataʻeiki ʻoku haʻana ʻa e ʻaho ʻo e efiafi ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Fai atu Mele Tuʻihaʻangana kae ʻumaʻā Paku pehē ki he Fahu, Sina Lauli, Paula, mo e Toketā, mo kimoutolu kotoa pē, Ombudsman, fakamolemole atu kapau ʻe ʻikai ke aʻusia he fakamālō ia ko eni, kimoutolu e ngaahi tuʻunga māʻolunga hotau fonua, ʻoku tau haʻo e haʻofanga ni. Viliami, talamonū mo e ʻofa lahi atu kiate koe mo Nehu. Mahalo ʻoku moʻoni e meʻa ko eni kuo fai ʻe Paku, ngali ʻoku ke moʻui lelei koe, ko e tauhi ko ē ʻe Nehu ʻoku fai. Ko ia Nehu, mālō ʻaupito e siʻi tauhi ʻemau tamai ko eni, fakafiefia e ʻaho ni, aʻusia hono taʻu 80, tau kau fakataha ʻi hono fiefia. ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe. Ngaahi fiefia kotoa pē he ʻaho ni, mau fakaʻamu ke fakafoki pē langilangi kiate koe. ʻAfiona pē ʻoku mei ai e ngaahi lelei kotoa pē, talamai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻotoʻoaki ia ʻi hoʻo ʻAfio. Mau lavaʻi e ʻaho ni, ngaahi polokalama naʻe fokotuʻutuʻu. ʻE meʻa heni e houʻeiki, Paku kae ʻumaʻā Mele Tuʻihaʻangana pehē ki Sina Lauli. Ko e ngaahi kāinga ʻeiki ʻo e tamaioʻeiki, Viliami, kau fakataha ni mo ʻAkanesi, mo Paula mo kinautolu. Fakafiefia e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e kātoanga kuo mau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Mau fakamolemole atu. Naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa kuo mau tōnounou ai, ʻi ai ha ngaahi meʻa kuo mau laka ai ʻo fehālaaki mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Momoi atu pē siʻi tamaioʻeiki ʻa Viliami, mo Nehu mo e fāmili, Kakala mo e faifekau, mo e fanga makapuna, makapuna ua. ʻA e ngaahi kupu kotoa pē, e puleʻanga mo e fonua mo e siasi, mau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ni. Fai muʻa ʻe koe hono fakakaukaua kimautolu, pea tataki kimautolu ʻi he hala ki he moʻui taʻengata. ʻAi ke mau ofi kiate koe heʻemau fononga, talaʻehai ʻe fai e nofo ko eni ʻo tuputupuʻa. Ka kuo ke talaʻofa mai e moʻui ʻoku taʻengata, pea ʻoku mau fakaʻamu kimautolu ki he moʻui ko ia. Koeʻuhi ke hoko atu ai e moʻui ko eni ʻo hangē ko hoʻo ngaahi talaʻofa. Tali muʻa ʻemau lotu, ngaahi lotu kotoa pē kuo hake atu. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia, mou tau kei kau fakataha pē, kātoangaʻi fiefia e taʻu 80 ko ia, Viliami Palu, mei he Hōtele Tānoa. Ko e fakaʻosiʻosi eni. Fini, Lōpeti Palu. Fakamālō atu kiate kimoutolu, ko e fakamālō ia. Ko e fakahoko atu pē kimoutolu, fie mālōlō pē heni, ʻe toki tāpuni e fale ni he 10 he pō ni. ʻOku fakamālō atu ki he houʻeiki, ʻi he meʻa lōloa heni, neongo e māʻuloloa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Mālō. Ko ia, ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa e kātoanga ʻa e fakakoloa ko eni kia Viliami Palu. Ko e tau atu, pea ko e toe ʻa e Paku Fafanua pea mo ʻAisea Taumoepeau. Ko ia, moutolu kātoa e fāmili kātoa, mou meʻa mai mei ʻIulope, pe ʻi Tonga ni, ʻa e ʻaho fakakoloa kia Viliami Palu. Happy birthday and many happy returns of the day. Mo e talamonū atu ai pē kia moutolu kātoa, tau kau fakataha. Matuʻi, 87.5 FM, Broadcom, haʻo kātoanga, ko e fika telefoni, ko e 212622296. Mou tā mai ke hangē ko e fuʻu kātoanga fiefia ko eni tau kau fakataha. Fakamālō atu ʻa moutolu mei muli ne mou pōpoaki ʻofa mai mo e fai fatongia, ʻoku ʻofa lahi atu kia moutolu. Fakafofongaʻi atu e kau fai fatongia mei he Hōtele Daylight ʻoku tānoʻa he taimi. ʻAho ʻo Viliami Palu. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Ndawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana. Ilondoloze, zuhambe nami. Ndawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana. Ilondoloze, zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ndawo yami ayikho.